ngai aw. Itna sin thu hong lel ning. Sim le mal a om Zo von tawite, tang bangin na dam uh maw? Tang a tuanna khuam bang i luai pupa Zo lei. Nunin nuam e, et in lawm e, i biak tung sian mang bangzah. Tanglai pu i pate in lengkhuang tawi-in zaila awi uh. Tun sung khat piang pianpih lai zong unau kimel mah lo nading. Thangho Liando unau kikna a ni-in zaila in sut a, hih bang hi e, hih bang hi e, ei khang sawnten cing lo ding maw? Thangho Liando tung pan sam leng nuai pan dawng, nuai pan sam leng tung pan dawng leuleu. Maimawh ni nun Thangho Liando mel a muh luangin, pupa laikuang khuplup lai hong e. Thangho na tai, Liando na tai, hau lun tamin pual na bel unla, gamlai hai thei min na muh ni un. Seh a kim khen dimdiam vua ci e. Laizom unau ki-itna khang hen, itna puan bang a zawng khawm dingte, tungsian manglim bang a biate hi hang e. Tanglai pu i pate in lengkhuang tawi-in zaila awi uh. Ni gel bang uh bang kinaina ciampel lo a khan kitulin, tang a Cingkhup le Ngam Muangte ki-itna zaila in sut leh, hih bang hi e, hih bang hi e, ei khang sawnten cing lo ding maw? Tua na pupa Cingkhup le Ngam Muang, Peiphung suan ma ciang kisuan a, a nisim khol kha a cin ciang, Cingkhup in len mual khum dildial e. Cingkhup in len mual a khup ciang, Ngam Bawm lungzuang sam bang zalna, lau kha zuang in thang bang veh lai e. Pumkhat suakte kikhen nawn kei hen, khualvah itna a neite hi hang e. Tungsian manglim bang a biate hi hang e. Laizom unau Hello, hello, leitung bupa om Zomite i dam kim tek hia? ZWP live panin ah hong muak ung ei. Hehpihna tawh hong na share sak vo maw, tuni kei zong excite pian e, bang hiam cih leh kei zong host sem ngei lo maw. Host sem ngei lo ka hih manin ah, hong excite pian ding hih bualbual ahih leh zong na maisak un la, a masa in ah hong na share sak ziahziah phot un cih hong thum nuam ing ei. Tuni pen ko hih lai mun san ah hong pai thei pen, zinmangpi khat nei maw. Zinmangpi khat nei, ZDF panin ah ZDF President Pu Mang Sen zong zinmangpi nei. Tuni pen, hunte damdam in ah mipi tawh kimuhkhopna mate, i gam sungah thucin thutangte sutkhawm in ah mipi tawh holimna hi, hih lai pen hong etsak mimal kim in ah hong na share sak un cih maw. Tu in ah, a en tam nai lo, a share zong tam lo nai lo hi ciangin ah hong na share sak ziahziah lai dih vo. Hong na share sak ziahziah lai dih vo Zomite. I mapan khop ciangin ah na lianpi tampi tak kisem thei hi maw. Share na tawh hong thang pia vo, tuni pen ko hih lai mun san ah nong muh numei teng pen, phing kha la tawh e, ချစ်သူများနေ့ hong tung ding hi ta. Next week ahih leh ချစ်သူများနေ့ hong kheng val ta ding kei ciang vua ko pen a phing kha la numeite in hong silh hi ung cih maw. Nupite pen Pasian in thupha hong pia in ah unity nei mahmah maw. Unity nei mahmah khat in tua hi ni ei ka cih uh leh aw ci lianlian, aw ci lianlian maw. In ah tuni in zong phing kha late kong silh vua hih lai mun san ah live hong tungte, hong tu thei teng, nuam bawi hi ta leh hiah Pi Hau Niang, Pu Mang Sen hi ta leh kei. Tua khit ciangin ah media hong sepsakte tungah zong lungdam ung in ah, a masa in ah nuam bawi in ah kipatna dingin thu nong ngetsak ding hia? Nuam bawi sam ni maw. Ai bele thu ngen ni maw. Itna hehpihna tuudim a kote nuntakna hong cingkem den Pa Pasian, lungdam ung ei Topa. Nangman tuni Topa ciang dongah nangman kithuahpih in ah Topa hong gualzawhpih in ah Pa Pasian na hoihna thuphate nong musak a Topa, numeite Topa makaihna tawh Topa hih ci bangin ah Topa hunte Topa nangman hong ngahsak a Topa kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat ah Topa nangman hong gualzawhpih to semsem na hih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian kote in ah Topa ka sep theih uh leh Topa ka bawl theih uh Topa khat zong om lo hi mah ta se leh Topa tuni in ah kote khat le khat Topa ka kithukim vua Topa, ka kikumkhop vua Topa, ma ka pankhopnate uh Topa nangman thupha nong pia a, nong muibunsak a Topa nangman, aw Pa Pasian aw, gualzawhnate Topa nangman khat khit khat ah Topa nong muhsak to semsemnate hangin ah na tun nuam in lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian aw, tua bek tham lo in ah Topa tuni takin ah zong Topa a kigen ding thu le late hi zongin ah Topa kikupkhop nadingte hi zongin ah Topa a kisa ding late hi zongin ah Topa ka laite mahmah uh ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak inla, Pa Pasian aw, tuni in ah Topa kote nangma maiphate zong khawm in ah Topa hih ci bangin ah Topa nangma tungah Topa nong piaksa thuphate hangin ah lungdam hong ko khawm thei dingin ah Topa ka nuntaknate uh Topa mimal khat kim ciat ahi zongin ah Topa tuni in ah Topa ka nam uh le Topa ka gam uh Topa nangman thupha hong piaksak a Topa nangma hoihna thuphate tawh Topa nangman hong tuam kik a Topa na tate Topa thumna ngetnate nangman hong zangdawng a Topa aw khatvei le Topa maizum in ah Topa om zel mah ta se leng Topa nangman gualzawhnate Topa nangman hong ngahsak a Topa a tawntung in ah Topa nangman hong maizum paisak suak lo a Topa gualzawhnate hong ngahsak zel na hih manin ah zong Topa lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian tuni tak a Topa ka hih ding, ka sep ding, ka bawl ding, ka vai bangkim uh ah nangma Kha Siangtho in ah Topa nong ompih a, nong kithuahpih a, nong gualzawhpih a, nangma minthan nading le Topa nangma gam le lei tangzaina Topa hih semsem nadingin ah Topa nangman thupha hong piaksak in ci-in ah Jesu min tawh thu ngenin ka hun ka pai khempeuh uh nangma khutkuak muanhuai sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei mate, nuam bawi pen, ko nupite panin ah active mahmah in ah, a hih theih dandan tawh tha hong pia den mate, hong pa meeting te ah zong hong kihel den in, live khah sim zong hong kihel den, Zomi Zogam a it mahmah nuam bawi nakpi takin lungdam hang ei mate. Tua khit teh tuni pen i gensa mah bangin ah, a hih bualbualna khawng zong om leh zong na maisak un la, tu-in ah a masa in ah mate, a ni cin zong ka ni cin uh zong tuni hong kihel thei lo ahih manin ah ama ai tangin ah kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi cih pen thum vei i ci ding a, tua khit teh a nihna kei ka omna mun man hi, Zomi nupi ka hi hi, Zomi tangpa ka hi hi, mate zuapa ka hi hi ci-in ah thum vei ta, mate a masa in ah kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi cih thum vei ci ni. A nua hong en khempeuh in zong comment ah, mate ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi cih at ni ei maw le. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Tun a nih veina, kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Zogam tangpa, Zogam zuapa, mate ei a tektek Zo tawh, Zogam lianu ka hi hi ci-in ah ei a tektek ci ni ei, mate. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Lungdam hang ei, mate. Hih ci banga i omna mun mana Zogam tunnu ka hi hi, Zogam zuapa ka hi hi i cih theih, i cih ciangin ah pawlkhatte peuh na heh mawngmawng, mate. Tua a heh lo dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. I dinmun kitelin i omna mun a ma dingin ah hih live a en mi khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Zomi i cih khat bek i nei hi lo a, Zomi hi ing a ci khempeuh in i neih khop hi a, Zosuan a kici khempeuh i neih khop ahih manin ah Zomi, mate. Tua khit ciangin ah Zogam zong khat ai le mimal khat ai ding zong hi tuan lo, numei tenga pasal tenga cih zong hi tuan lo, mate. A phoih a si khat beh le phung khat le innkuan mimal khat a hi lo a, Zogam pen, Zogam le a sunga om Taizan zata a sung leitung leinuai a om khempeuh Zomite ahih manin ah Zomite in i kepbit ding, Zomite in ah i kepcip ding pen Zomite tavuan hi na, mate. Hihte pawl zong i ki-remind kul mai aw, khat veivei ciangin ah a Zomi a awngawng teng khawng bek i Zo gam le leitang a awngawng teng khawng bek Zomi khawng i kisak leh a awngawng teng bek hi lo in ah Zogam leitang le a sunga omna khempeuh Zomite ahi a, Zomite neihsa, CNF te neihsa maw? A nuai a hi lo na cihsak dih vo, mate. CNF te neihsa maw Zogam? Hi lo na cihsak dih vo guaite, i Zogam pen CNF te neihsa hi kei ei, mate. Zomite neihsa ahih manin ah hi lo na cihsak vo. Zogam le a sunga omna khempeuh Zomite neihsa ahih manin ah kuamah dangte tawh kisai kha lo. Ei i kepzawh kei le zong, tu le tu in i kepzawh nai kei le zong, amau khut sungah a tawntunga om lo ding. Zomite in khatvei teitei ciangin ah Pasian hong piak leitang ei a ding, mate. Tedim Khayai, Tedim district limlim kuamah neihsa hi lo, Zomite neihsa hi lam ka kiphawk thak, kigen phapha hang, mate. Tua khit ciangin ah Zomite i cihna sungah ka kampau a tel khempeuh kihel ahih manin ah tua bangin ah kuaman zong, no, tuate deuh, tuate deuh kici thei tuan lo hi. Ka kampau na tel leh nang zong Zomi hi pah na hih manin ah Zogam i cih Tedim district pen letmat khat zong midang kiangah kipia lo ding hi cih maw. I kepzawh hun om kei le zong, i kepzawh nai kei le zong kikem zo teitei ding hi cih. Tua i kepzawh nadingin ah Zomi khempeuh i kithutuak ding kisam mahmah hi ci hi ei. Guaite a share nai lo khawng i om kha lai ni, i om kha lai hiam o? Tun 244 in ah hong en ta, mate. A share pen tua zah kimu nai lo, mate. In ah khat veivei cianga a Zogam a awngawng teng khawng bek a awngawng hi ding hi lo, mate. I omna mun tektek a Zomi i hihna, i hih nak leh ei i panmun tektek khat pana i pan ding. Zomi i hihna i lak khiat kul ding. Khat veivei ciangin ah i deih loh pen i tuak phial zongin ah i ut loh pen i hih kha phial zongin ah i Zomi sisan koimah ah kipai thei lo ding hi maw. Tua ahi ciangin ah kuamah lungkia lo ding, tangvalte khawng i muh ciangin ah i thahat in ah mate, hi mah e, i Zogam leitang Pasian in hong ompih takpi ve e, i tangvalte Pasian in hong hutpih takpi ve e cih danin ah, a beisa hunate, zan ni zan hala thupiangte i muh ciangin ah Zomite zong tha ngah tek dingin zong hong lamen ing. In ah khat veivei ciangin ah i khe khawng i taikhak hun om thei e maw, mihing i ciangin ah tua hun ciangin zong tuksuak cih bang om thei lo, bang hiam cih leh i sisan, i minam koimah a kitaisan thei lo hi, kipaisan thei lo hi mate. Guaite, tuni pen ko live zong sum hong dong het lo ding mate, a hiangin ah ZWP nong support na un ah star te hong pia thei ziahziah hi uh teh. Tua khit ciangin ah bang hong pia thei lai na hi uh hiam cih leh, ka ban a kawngte vuah, zomiwomanpower@gmail.com. Hiah Zelle panin zong sum hong na pia thei hi uh teh. Ko ka sumte pen uh mawkna zang het lo ding hi ung mate. Zogam tangvalte a ding, Zogam le Zolei a dingin kizang ding hi. Kuamah nek tum ding le mimal khat hamphatna dingin kizang lo ding a, Zogam Zomite, Zogam sunga tangvalte i hamphatna dingin kizang ding ahih manin ah, hehpihna tawh star ahi ta zongin ah, Zelle panin ahi ta zong hong pia thei hi uh teh, a hiang nong piak loh uh hang zong, ko pen mi hong ngahna mate, hong ngahna nisi, live sima pen sum ka don uh pen mipi zong gen thei mahmah mate. Tua ahih manin hong ngahna hi ung, a hiang pia nuam tenten na om uh leh bel hong letkhan veve hi ung cih khat maw. In ah tuni pen ko zong nidangin ahih leh pen nungkum ciang bang hi leh ZWP live ciangin ah nupi teng mah kalsuan kei in ahih langlang in ah tukum cianga pen i style khat hi ding, i style khat pen laih ta ding. Nupite bekbek hi lo ding, papite sam phot ding ci-in ah ZDF pana papi mel hoih tata khawng sam ziahziah, amaute tawh kikum khawm. Mailam a khangnote zong sam khawm lai ding mate. Ci bekbek ne cih zong piang thei lo mate, a thuk bekbek ne cih zong piang thei lo ahih manin ah pasalte a dingin zong vitamin thu hoih la hoihte hong genpih thei ding, ZDF pana president mate, ZDF i cih pen a beka i theihsa mah bangin ah tulai santakin ah amau hong makaih in ah, Zomi Innkuan pana hong piangkhia ZDF hi. Tua sungah i president, amah pen Masu lawmpa hi na hiang, tuni tak pen amah Masu lawmpa hihna tawh ko kiangah thu hong gen hi lo na, ZDF president ahih mana ko kiangah thu hong gen, i zin mangpi ding hi na maw. In ah amah pen question a tuamtuam zong zang, dong ding hi ve, tulai sana thupiang a tuamtuamte khawng zong mate. Aman zong lai tampi tak na sim in ah, ei mi sungah business a awng min bek tham lo in ah, minam a nasepnate vua amau nupa hi in ah, kucu suan in ah sem ngiat in mate. Amau mimal hamphatna ding teng nusia in ah, gam a ding a a ding ngiat. Kohna, simmawhna, bawlsiatna ci zezen ding hiam mate, online pan a a thuak uh hang phamawhsak kingkeng lo a, ei ka minam, ka gam ka lei ci a tutan ciang khauhtaka a ding, a nupa vua Zomi movement a ding khauhtaka a ding a etteh huai mahmah Pu Mang Sen te nupa ahih manin ah, aman gennop a nei phial leh zong mate, a masa in ah, ken khat kong dot nop mahmah khat maw Pu Mang Sen. Tukal sungin ah ZDF in ah statement khat nong thawh vua, tua tawh kisai in ah ZDF in ah i gam sungah koi dan a no i panmun mate, no koici dan in ah lenkip nei hi uh hiam, a beisa thupiangte ah hi ta leh mate, statement khat mu ka hih manin tua tawh kisai, ZDF live bel a om hi nai lo mate. Tun ZDF president pang pai om eite amau i statement suahna tawh kisai in ah, tawm khat nong siampia thei dia cih maw? Hong dong masa nuam ing ei. Aw, kingah ei, lungdam ei. In, hih statement tawh kisai bel ahih leh nunga, hih Zogam a thupiang, bangci dia, tuahsiatna maw tawh. Tuahsiatna a piang vat ci mai ni. Lamet loh, upmawh loh pi a piang vat tungtawn panin ah, emergency urgent meeting khat mate ZDF committee tengin a kinei in ah, tua panin ah, kithukimna tawh piangkhia statement khat hi cih tua gen nuam ing maw. In ah, ZDF pen ahih leh i theihsa mah bangin ah Zogam Development Fund Committee hi in ah, Zogam pen a develop ding mate, khantohna lamah a makaih ding cih ngimna tawh min a kivawh hi in ah, ama hi sep le bawl ahih leh i gam i lei ah nopsakna daihna om ding mate. In a tua mun san bek lian hi, tua mun san bek lian hi cih banga, a tua bek cih bang zong hi sam lo. In ah a bukim in ah khantoh theih nading ahih nak leh, Zomite i khantoh theih nading ahih nak leh, a koikoi ah, a kiu li pan ahi zongin ah, a kiu khat pan ahi zongin ah, a lai pan, a pang pan maw taw, mapang ding kipawlna hi cih tua zong tua mah gen nuam hi hang. In hih thu tawh kisai ahih leh, kuamah kimawhsakna cih zong, tua hi in, tua hi in ci-a mawhsak nopna lampang hi lo zaw a mate. I Zogam ah hih bangin ah thu le la limlim ci mai ni in ah, a hoih lo maw, khutkhialhna ahi zongin ah, i hihkhialh ci ni. Na pen intentionally a i hih khak om in ah, unintentionally ci in ah, Mangkangte in ah ngim a i hih khak om in, ngim lo a zong i hih khak, i hihkhialh khak mate. In kidawm mahmah in ah i pai laitak nangawn in ah mate, accident kituak thei. Tua cih dan mah bangin ah zong pawlkhat mun, pawlkhat thu, pawlkhatte ah i ngim lian, i sep nop lian cih banga i ngelna ahi lian lo hangin ah i hih kha thei, i khutkhial kha thei maw, i sikkhial kha thei cih pen om lua hi maw. Tua ahih manin ah tuate tungtawn in ah hih pen tua mawhsakna mate, tuate tua cihna hi cih hi zaw lo in ah, i Zogam ah daihna, dikna, dignity maw taw, khat le khat thuman cihtakna tawh i gam i kimakaih nading i deihna in ah, a kua makai cih zong hi lo. No one above the law mate, hi US te i gen dan bang hi leh, no one above the law. Kua tu kua ta mah upadi tungah om lo ding cih dan mah bang khat in ah i Zogam ah zong ei a mipite kan tungah mate, kuamah, kua ulian mah, kua thautawi kipawlna mah, maw taw, kuamah a lianzaw omsak lo ding. Ei mipite mah thunei pen hi ding. Ei mipite mah pen i gam i lei maw taw, tavuan a la a a ukte hi ding. Cinopna pen mipi thu lo a ut bangbanga mate, hih dictatorship i cih tu laitaka i deih lo ahi, ki-ukcipna maw, galkap ukzia tawh ki-ukcipna cihte pawl i deih loh manin ah, tu laitak bangin ah tampi takin ah Zomi ading ci-in ah, khanlawhna kingaina mapang i hih manin ah cih tawh hih statement pen a kisuahkhia hi maw. Tua ahih manin ah, hih tawh kisai in ah kipuahphat dingte pen kipuahphat ding. Na pen kuakua kikhial thei maw taw. Nupa nangawn zong pen, thugente na a gen ciangin ah lei le ha nangawn kipet cih dan khat maw taw. In tua dan kek khat mah banga zong ei Zomi sungah zong khat le khat, makai lam maw, nautang lam maw, maw taw, nu le pa lam maw, pi le pu lam maw cih dan in ah a munmun tekah khat le khat kikal ah mate, kistelkhialhna, kisukkhialhna, kihkhialhna zong om kha thei. Tua i cak ciangin ah tua dante a om nawn loh nading mate, a tawm thei pen ah a tawm zawk nading cihna deihna tawh hih bangin ah, statement-te hong kisuahkhia hi cih ken, a tomin ah maw taw tua tawm khat hong gen khawm hi ning in ah, i deihnapi ahih leh kuakua mate, ei a mipite tungkan ah kuamah omsak lo ding. Tua pen democracy paizia lah hi, i Zomite hi i matut i masawm nopzia le i nuntak nopzia zong ahi mate, democracy ci-a i awt pen. Tua ahih manin ah tua teng ken a tomno in ah tua hong gen hi ing nei, lungdam ei. Kicing mahmah ei mate, Pu Mang Sen, ZDF i tua dan a, ngimna hoih tawh na kalsuannate vuah hi dan in ah, makai kician takin mate, makai pawlkhatte hi leh, bangci ding a, bangmah gen ngam lo maw, bangmah gen khia nuam lo maw, theih lo mate, ahi hangin ah ZDF in ah hih bangin ah lungsim picing takin ah, thute nong genkhiatna uh hangin lungdam hang mate, in ah bek tham lo in ah i tua Pu Mang Sen gen mah bangin ah nupite in zong tua bangmah i gam sungah itna daihna om in ah, thautawite in zong mipite hong khual unla, a kuamah peuh itna le deihsakna, gam itna tawh nong kalsuan ding uh, nupite in zong kong nget uh hi. Khat veivei ciangin ah, i gam sungah, bang hiam cih leh ka lung uh a himawh pen nupi naupangte in ah mate, khat le khat, ngongtatnate bei in ah itna le deihsakna tawh kikalsuan in ah, Tua khit ciangin ah tun gal hong kisim ding hi ta mate, gal pen sak pan khang pan hong pai ding hi ta. Tua sung mahmah ah zong hih leitung bup i level mah zui in ah, sit Topan gal masa mat in i neihte mate, le khat le khat mihing nuntak zia nate kizahtakna in ah, luatlatsua sentan khon i kipiak ding hoih ding hi cih mate hong thum nuam ung. In ah Zomi sisan pen ithuai mahmah ahih manin ah tuni in ah Zogam sungah thautawite in ah itna deihsaknate tawh hong masuan unla, thau le Lai Siangtho mah tawikhawm leng, lamkhang sikkhial lo kuamah kiom lo ahih manin ah hihte ah a hoih pen in ah i bang a le i gam i zunkhopna ding, i kithutuahna ding hong hih nading, lesson hoih hong hih nadingin lamen ang. Tu in ah Pi Hau Niang, nang Pu Mang Sen tuni ei tawh hong kihel thei ahih teh mate, dotnop question khawng khat na nei hia leh nang zong khat hong hawm phei phot dih ning in la, den ciangin zong Kawlpau in tawm khat gen nuam hang mate, bang hiam cih leh tua i gam vai pen ei le ei sangin ah CNF te i khutzatte hangin ah tamzaw ahih manin i thupiangte i et ciangin mate, Kawlpau in zong den ciangin ah hong gen nuam dih, hong gen lai ding hi ung cih mate, hong kidong lai ding hi ung cih. Tu-in ah Pi Hau Niang, nang Pu Mang Sen a ding question hoih mahmah khat hong dong dih o le. Tuni a social media tungah tampi tak i muh sung panin maw, i CC te i mun khat ei tangval ten va la cih kiza in ah tua mun ah i et ciangin ah PDF te i tazeih le CDF Hualngo te i tazeih zong kimu thei. Tuate i et ciangin ah amaute a mite hi leh Tedim District sung hi in ah i pau i ham kibatpih phial, tu in ah khat sawk khawm a khua khat tui khat ah i tenpihte hi a, tua ahih manin ah i mun i mual ah ei le ei kikap dinmun ah i om ciangin bang ngaihsutna tawh hong pai uh hi ding a, nang i ngaihsutna maw, bang hang CC te tawh hih bang hong kipawl uh hi ding hiam cih nong gensak thei diam cih dong i ngei, ka lungdam. Dai, lungdam ei. Hih tulaitak i buainate pen a pongpi in ah hih cian leng in ah Kawlgam buaina maw taw, Kawlgam hi, Kawlgam sung buaina hang a ci ni, Kawlgam sung hi buaina hang in ah hong piangkhiate hi in ah, a taktak ah i Zogam sungah bang a buai huai lo ci mai ni maw, a buai a kul lo hi ding hi mah napi in ah, ahi hang i sungah ei le ei mate ei sung mahmah ah i cidam lohna khat ci mai ni, in sih lawh pah liang nading cih a i sam loh hang, ei sungah, Zomi sungah mate i cidam lohna khat, i lutang nat pakna khat ci ding maw, ahih kei leh i cisa pak ci ding maw, tua dan khat in ah kei bang ngaihsun hing maw. In hihte pen bang hang in ah i minam, i minam mah ci tinten lo in ah mate, i pianna i nupa mah ci tinten lo in ah, i theih khol loh ci mai phial zen ni in ah, a dang khat mate, hong kivawhsak sawm pian ahi khat pen en, Kawlte ci dan le pathui taw ci ding maw. In va hih sawm, va pom sawm kei hiam mate, tua khat. In hihte i et tak ciangin ah minam itna lungsim pen a level pen koi ciangah koi hiam cih khat ei le ei kisit kik ding na hoih sa ing maw. In ah a kuakua ahi zongin ah a PDA maw, a na min tuamtuam ci mai ni. In tua khong na hi kha thei, ahi ta zongin tua sungate pen tu laitakah i Zogam sunga liante bang pen bel, a bang min bang min pua ta leh ei Zomite mah hi zaw pian ahi ve, tamzaw maw. A koi kipawl i tu laitak lian a i Zogam bang paipaite ci mai ni, a thautawi teng lak pan a ci leh a dangte zong khat le nih kihel sam na ven, ahi hangin ah a tamzaw bangin ah hih ci-in ah ngaihsun le hangin ah ei mi sung, Zomi sung ci mai ni. Tua i gengen dan a campaign a kul lo ci ding maw. Tua i pau a tel teng hi pian lel ahi ve. Tua i tak ciangah tua mun sanah bang hangin ah hih danin ah mi hi khut zat in ah mate, hih bangin ah i minam sungah i minam pen den a ka cih dan a, a kicina dan, a kicina pak dan tawh kibang in ah tua pen a kina suaksuak thei maw taw. Pen a ching mi a i kikuh kei leh cih dan hi in ah, ahi hang tu ciangciang Pasian hehpihna tawh Zomite pen kidual lo, tawm zong kikhiap ding lamsang om vet lo maw. Ei muhna khat a bel ahi lunglung tawh kibang pianpian bek hi in ah, ahi hang hi peuhmah lo. Sisan in ah thu gen zaw veve maw. Tua ciang ciangin ah hih dan a i gam i leilian ah mate i pu i pa hi satsa gam ci ni. Kuamah hi neih loh, ei bek hi neih kingkeng ahi ve, i gam i lei cih pen. In tua mun san ah ei le ei lawmlawm in hi dan a mate, i minamte zuak a ci ding maw, i minamte titsa phauh mate, i minamte, i minampihte titsa phauh a hih banga mi hi khutzat khak a i om khak lawmlawm pen tua pen a dahhuai mahmah, zong a kisikhuai mahmah mate. Tua khat in ah ken mu ing in ah, nidang ciangin ah ahih leh tun tua i muhmuhte bang pen maw taw, tua tawh a tawpna hi le bang kei bang ut mahmah ing maw. In, i minam le gam le minam, gam le minam i cih tak ciangin ah tua tegel pen a kibang hi le, a om khawm hi in ah kibang hi lel in ah, ahih hangin ah, naingan zi mate gam vai i cih tak ciangin ah politics vai a maw. Tua lamah pen bel upna sanna kilamdang thei mate, tua le biakna lamah maw, upna sandan kilamdang thei. Tua pen kisang thei lua, kei bang a sang thei pawl hi ing maw. In ah i political upna, gam le vai a dingin ah na upna pen nang na updan khat um thei. Gentehna bangin ah nang A te um thei, B te um thei mate, tua dan ah C zong um thei ci ne. A, B, C, D a tuamtuam om teng zong um thei. Biakna zong tua dan mah, nang upna a tuam maw taw, na biak nopdan a tuam. Tua pen hi thei lua, kisang thei lel ahi ve, tua tawh ei buai lo. Ahih hanga hih minam vai ah pen khat mah, khat lian mah tawh i din loh phamawh. Minam pen nih phasak dingin ah cih bang hi thei ngiat lo. Bang cih leh minam pen nam khat bek om e. Nam khat bek om ahih tak cianga tua pen nam nih cih bang ahi a le pen tua bel a tuam dang khat hi ta. Tun US te bang hi leh Mikangte hi in ah a tamzaw maw, Mikang hi in ah amau pen Mikang lungsim a nei uh ahi ve. Tua dan khat mah zong Kawlte in zong amau zong Kawl ahi uh cianga Kawl lungsim mah nei tinten. Tua tek mah zong a Khalkha lam bang pawi, a pawi lam zaw deuh pawl in zong ci ni in ah, amau a zaw deuh tek mah na ci tinten pian e maw. Tua hi kawmkal ah bang hangin ah tua le en zong ei a mah hoih takin ah, i pu i pa bangte khanggui kizopna mate, i minam pen bang hangin ah mi dangah zuak a maw, hih bangin ah i sisate langpan a ei bang hangin ah tuam din sawm sese ding hiam mate. In ah tua pen a ngaihsut huai mahmah. Tun pen i gen bek hi lo maw taw, mitmuh dinga a video file khawng tawh ngom ta mate. I zuau khemkhem te khawng, ko bel Zomi mah hi ung, Zomi mah a cih nak leh a pang, Zomi a tuam om kei, Zomi mah a panpih te hi ung a ci pawlkhat om ahi ve. Ahih hang tun i gal ci ding maw, i kidopih mate, i langlamte pen kua hiam cih, tuate a panpih kua hiam cih kithei ahi ve. Tua hi tak cianga tua tun mipi nong mukhia ta ahih manin ah mate, tua zong lam khat panin ah, i thungetnate zong Pasian in ah, bang ci dia mipi hi muh theih dingin ah mate hong lak toto hi mai hiam cin zong khatvei ciang ngaihsun ing maw. Tua hi mah bangin ah hih tawh kisai a ka muhna ahih leh pen tua dan mah bangin ah i minam sungah i minam gum lo a mate, midang tawh kipawl sese a, midangte hi politics paizia tungah ei mi titsa phauh a ci ni in ah tua dan ah i om sese pen nakpi takin ah, kideih het lo leh bang ci ding hia, tha a kipia vet lo maw, tua dan a lungsim paikhialhnate. Tua ahih manin ah i minam pen bangbang ahi zonga nang a sungah party na om khialphial zongin ah i minam pen minam ahih manin ah vom tinten ding, hum tinten ding. A pumgup cih bang hi tuan lo maw. Pumgup i cih leh tua i hihna pen i let tinten pen kibang lo maw. Tuate khawng zong, a hun zuina zong gen toto lai ni in ah. Pawlkhat in ah pumgup a ci pawl om. Pawlkhat in ah, bang ci dia langgup gawp mit tawh sial khau dede ci khawng zong om. Tua pen hoih taka i khentel theih loh mah ni maw, leitungah mi nam tampi na om in ah, leitungah mi nam tampi na om in ah, tua teng lakah en toto liang in ah amau a tek mah a ci tinten vive hi maw. Hih Mikangte khawng zong, amau le amau in ah democracy ki-ukna sungah ahih hangin ah mate, hih minam vai khawngte pawl ah maw, amau a gengen loh bek hi in ah na om veve, na vom veve uh. Tua pen a mun a mual ah i pai ciang maw taw amaute sungah i va kihel ciang a kimu ahi ve. Tua dan mah zong India lamah zong tua dan mah na om ding maw taw, Kalate i cihte maw taw, amau sungah zong tua dan mah na om ding. In ah a democracy ya a bel, kideidanna om lo hi maw taw, pumkhat hi hang cih pen kici tek e. Ahih hang a sung tawngah pen na om veve. Tua pen, Kawlte pau dan le ti do ti se ma min se na ci dan pian pongsan dan khat va a pawlkhatte in ah, a om khinkhian veve mate, a kipai thei het lo. hih dante hi ci-in ah kei bang a mu hi ing maw. Tua ahih manin ah hih dan in ah i minam sungah i minam galkapte zong in ah ei hi, ei own maw taw, i own dai, ei hi, ei a ngiat ahi i Zo minam mah hih tinten in ah tua dan in ah langpang in ah om kei peuh lehang tua pen kipawlkhop nading le i Zogam a daih nading teng nai mahmah ta hi ci-in ah kei bang a mu hi ing ei. Ka gen lian dan zong a kideih dan lian a tuak kei le zong hong maisak un la, kei bel thu ka gen dop tam in ah ka gen masak ding pen zong ama hun lianlian a gen thei lo pawl hi in ah, a hiang ka deihna bel siang mahmah mate, ka lungsim ah kei hi ngaihsut bang a kei hi lak dan maw, ka san dan pen siang mahmah cih bel tua bel hoih takin a gen thei ing maw. In tua zah ci phot ni, nin khong ciang a kisap le zong a thulu tawh kituak khong in zong i gen dop bam le maw taw gen zom to lai ni in ah lungdam peuhmah ei, tua dan nong dot uh maw. Ei, lungdam ei, Pi Lulu nong zom uh le. Hi ei, mate. Pawlkhat Lai Siangtho sunga dan in ah ngaihsun lehang pawlkhatte ngim masa het lopi a khutkhial zong om mate. Tuate a ding buknate Lai Siangtho sungah na om khin, na om thei a. Ahi hangin ah tua kemte ah i va muhte, hih pen ngim lopi a hi lo mate, bangtan hiam khat ngim khin phitphet a i gam sungah i galte tawh kipawl a, kem a om pen, na om a Zomite nong do lawmlawm uh, na lung uh a kim ngeungau mah hiam cih hong kingaihsun un mate. Mihing pen lamkhang sikkhial lo om lo, sawm lopi a zong kigamta khial thei. Tuate a ding bel bukna om hi. Ahi hangin sawm tinten gegu a nong hi dan a minam langpang a na om uh pen i Pasian in hong thei mahmah ding hi. Khatvei ciangin ah hih sangin ah kipholak hun zong Pasian in hun pha hong piak ding lamen ung mate. In ah Zogam pen i cih mah bang Zomite a ding hi. CNF te tawh kipawl in ah Zogam hong uk zo lo ding hi uh teh. Tua khit ciangin ah Zogam movement hoih taka a dinpih pen ZRA bek mah om ahih manin ah ko pen mit tawh sialkhau let cih bang zong hi tuan lo. Nupite pen bang nai ngai hi thei cih zong hi tuan lo. Ahi hang ka minam uh it ngeungau. Tua nong muh na, nong muhte uh zong tua bangmah ko a pil a siam pen cih zong hi tuan lo. Ahi hangin ah minam ka itna vuah, ka itna sung vuah ko a ding pek khat beek kihel lo. Ko innkuan hamphat nading khat beek zong kihel lo a, Zomite hamphat nading a sem nuam ngiungeute hi ung cih mate. In ah tun pen hih i vai pen i gam sunga thupiangte hih danin ngaihsun lehang mate, tukal sunga thupiangte hih ngaihsun lehang a dikah Muyin Tayakhan pen CNF te ahihna kimukhia thei mate. Amaute hong paikhia lo, hong paikhia to lo hileh ei zong nuamtaka om lel ding, bangmah thusia lasia om lo ding, ei mun tekah om ding. Tua ahih manin ah a dikah Tayakhan pen CNF te ahihna kimu thei ahih manin ah guaite, sakhi tui nekin pan leng CNF te lo buang kua hiam i ngawh ding om tuan lo hi maw. Tua ahih manin ah Kawlpau in zong gen huai ka sa hi. Ei le ei ciangin ah i kipholak a mate, social media tung khong a kipholak sangin ah i theih sunsun Manglai Kawlpaute tawh i kipholak sangin ah, hih Kawlgam buai pau lapang paito, CNF ten zong na ngai ding a ngaih theih nading un ah mate, zong na share sak lai un mate, mi 400 val in hong en, hong na share sak lai vo mate. I gam sungah CNF te bang hang pai hiam mate. Amau zong Khristian ahih manin ah Pu Mang Sen in zong amah zong a mawkmawk hi tuan het lo Kawlgam ah zong mate, pilna nei khat mah hi mate. Tua ahih manin aman zong Kawlpau tawh zong hong dawng dingin ah ko zong siam man zong hi tuan kei mate. Ei tayentate phamawh kei, i Kawlpau i siam lo hang ei, ahi hangin ah Kawlpau tawh kidong ni mate. Pu Mang Sen, hih CNF te hong pai toh vai leh, nang muhna mate. Hih tua tawm khat, tua point khat, gawng sin khat mate Kawlpau in hel ni mate. Tattat in ah zong media te ah Kawlpau in hih zo tuan lo hih manin ah, kal khat a khat bei in neih hih media zangin ah mate. ကဲ ကျမနာမည်က မလူလွန်းလို့ ခေါ်ပါတယ်။ ကျမတို့ အခု ဒီတစ်ပတ်မှာ ကျမတို့ ဒီတီးတိန်ဘက်မှာ ဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့ တိုက်ပွဲတွေအကြောင်းကို ကျမ ဒီမှာ ZDF မှာ ဥက္ကဋ္ဌလုပ်တဲ့ president လုပ်တဲ့ ပူမောင်စင်ကို နည်းနည်းပေါ့နော် မေးခွန်းလေးတွေ မေးချင်တယ်။ ပူမောင်စင်ရှင်၊ ကျမတို့ အခုတစ်ပတ်ပေါ့နော် ဒီတီးတိန်ဘက်မှာ CNF တွေက လာပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီနိုင်ငံရေး မတည်ငြိမ်မှုတွေ စစ်အာဏာသိမ်းမှုတွေ အကြောင်းပြပြီးတော့ သူတို့ CNF နဲ့ အပေါင်းအပါတွေ ကျမတို့ တီးတိန်ခရိုင်ဘက်မှာ လာပြီးတော့ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေရဲ့ နေတဲ့ နေထိုင်တဲ့ ကျမတို့ ဇိုမီးဘက်မှာ အခြေချပြီးတော့ လာနေတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျမတို့က ပြန်ပြီးတော့ ခုခံတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီမှာ ကျမပြောချင်တာကတော့ သူတို့ ဒီ CNF တွေ ဘာလို့ ကျမတို့နယ်ထဲမှာ စကစ မရှိဘဲနဲ့ လာရသလဲ။ ပြီးလို့ရှိရင် သူတို့ အခုချက်ချင်း တခါတည်း လာတာ မဟုတ်ဘူး။ ဟိုးကတည်းက လာတာပေါ့နော်။ ပြီးလို့ရှိရင် သူတို့ ခရစ္စမတ် မတိုင်ခင်ကတည်းက လာတာ။ အဲ့ဒါ ကျမတို့ ခရစ်ယာန်အနေနဲ့လည်း စဉ်းစားရင် အများပြည်သူတွေ ပျော်ရွှင်စွာ ဆင်နွှဲချင်တဲ့ ဒီခရစ္စမတ်ရာသီမှာတောင်မှပေါ့နော် သူတို့က မချန်ဘဲနဲ့ ဒီသူတို့ရဲ့ အတ္တတစ်ခုကြောင့် ကျမတို့ သီးသိမ်ခရိုင်ဘက်မှာ ဘာလို့ လာနေရတာလဲ။ သူတို့လာရတဲ့ အကြောင်းရင်းက ကိုမောင်စံအနေနဲ့ ဘယ်လိုမျိုးနဲ့ သုံးသပ်ထားသလဲ။ အဲ့ဒါ အကြမ်းအားဖြင့်ပေါ့နော် နည်းနည်းပြောပြလို့ရမလားရှင့်။ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ဒါက ဒီနွေဦးတော်လှန်ရေးကို အခြေခံ နွေဦးတော်လှန်ရေးကို အသုံးချပြီးတော့ ကျမတို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ အချင်းချင်း ပြဿနာတက်နေတာ။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် ကျမတို့ ဗမာလို မေးမြန်းခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးပြု၍ ဖြေကြားပေးပါရှင့်။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးပါ။ ကျွန်တော်တို့လည်း မြန်မာပြည်ကနေ ကြီးပြင်းလာတဲ့လူဆိုတော့နော် ဗမာလိုတော့ ပြောလို့ရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ မပြောတာကြာပြီဆိုတော့ မှားတာလေးရှိရင်လည်း ခွင့်လွှတ်ကြပေါ့။ ကျွန်တော်အမြင်မှာတော့ ဒီကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေတဲ့ ပဋိပက္ခတွေပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ် ဟာမှာပေါ့ ချင်းပြည်နယ်ဆိုတော့ အခေါ်အဝေါ်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ state ကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်လို့ခေါ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခုသိထားဖို့က အကုန်လုံးတော့ သိနေကြပါပြီ။ ခုခေတ်မှာတော့ လျှောက်ပြီးတော့ ဖုံးကွယ်လို့မရတော့တဲ့ခေတ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ လူမျိုးပေါင်းစုံ နေထိုင်ကြတယ်။ ပြီးတော့ တစ်ခုရှိတာက ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးရယ်လို့တော့ သီးသန့်မရှိဘူးဗျ။ အဲ့ဒါကတော့ လူတိုင်းသိတယ်နော် ကမ္ဘာကလည်း သိပါပြီ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီကြားထဲမှာ ဘာဖြစ်လို့ ဒီ CNF လို့ခေါ်တဲ့ Chinland Council ပေါ့နော် ခုက သူတို့ CC Chinland Council ဆိုပြီးတော့ သူတို့ရဲ့ ဒီအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုပေါ့ ချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ အဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ပေါ့။ အဲ့ဒီအဖွဲ့က ဘာဖြစ်လို့ ဒီလို နေရာတကာ ပတ်ရမ်းနေလဲဆိုတာ ကျွန်တော်လည်း အဲ့ဒါ နားမလည်တဲ့ အပိုင်းရှိတယ်။ သူတို့ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလို လျှောက်သွားနေလဲဆိုတာလည်း ကျွန်တော်လည်း အခုထိ အဖြေမတွေ့ဘူးဗျ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်ဆိုလိုချင်တာက ဘာဖြစ်လို့ သူတို့ သူ့နေရာမှာပဲ မနေဘဲနဲ့ပေါ့လေ ကျွန်တော်တို့က နေရာဆိုတဲ့ခါကျမှ ဆိုတဲ့ခါမှာ ကျွန်တော်တို့ နေထိုင်တဲ့နေရာပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ ဇာတိရှိတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ မတူပီ မင်းတပ်ဘက်ဆိုရင် ဟိုဘက် ရခိုင်နဲ့ အနီးဘက်ပေါ့နော်။ ပြီးမှ ဒီ ဟားခါးနယ်ပေါ့ ကျွန်တော်တို့ area တော့ ဒီလောက်ကြီး မကြီးပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တော့ ချင်းပြည်နယ်ရဲ့ မြို့တော် ဟားခါးဆိုလို့သာ အဲ့ဒီတောတွင်းမှာပေါ့လေ ဟားခါးမြို့နယ်တစ်ဝိုက် ပြီးတော့လည်း ဟိုမှာ ဖလမ်းရှိသေးတယ် ဖလမ်းမှာလည်း ရှိသေးတယ်။ ပြီးတော့ ဒီဘက် မြောက်ဘက်စွန်းပိုင်းပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီမှာကျတော့ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းနေ နေတဲ့နေရာဖြစ်တယ်။ ဟိုးတောက်လျှောက် ကျွန်တော် မဏိပူရပေါ့နော် မဏိပူရပေါ့နော် ဗမာလိုဆိုတော့ ဘာလဲ အာတန်မဏိပူရဆိုတာ အရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ စာထဲမှာ သင်ခဲ့တဲ့အတိုင်း သူနာမည်ကတော့ မဏိပူရလို့ခေါ်တယ် မဏိပူရ။ အဲ့ဒီထိ ဟိုးဘက်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းနေ နေကြတဲ့နေရာဖြစ်တယ်။ အော် နေရာဒေသအဖြစ် အဲ့လို ကျွန်တော်တို့ ငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲ နေကြတာပါ။ အဲ့လောက်ကြီး ကျွန်တော်တို့ ဆိုးဆိုးဝါးဝါးတော့ မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အခုထိက ဒီ ကျွန်တော်တို့ လက်နက်ကိုင်တဲ့အခါမှာ သေနတ်တွေဘာတွေ ဟို သုံးလေးလက်ရှိတာနဲ့ အဲ့ဒီ နယ်မြေကြီးစိုးချင်တဲ့အရာတွေလား ဘယ်လိုခေါ်မလဲ ဒီ dictatorship လိုမျိုးပေါ့နော် အုပ်ချုပ်ချင်တဲ့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ လက်ဝါးကြီးအုပ်ချင်တဲ့ ဆန္ဒပေါ့ လောဘကြီးမှုပေါ့ တနည်းအားဖြင့် ပြောရရင်တော့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ အမျိုးစုသေးသေးလေးတစ်ခုပဲဖြစ်တဲ့ ဟားခါးအနွယ်စုပေါ့နော် အများသောအားဖြင့် ဒီ ကျွန်တော်တို့ အခု CC တို့ဆိုတာ အဲ့ဒီတစ်စုကနေပြီးတော့ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလိုမျိုး ကိုယ့်ရဲ့ ဘယ်ဘက်မှာ ညာဘက်မှာ နေထိုင်တဲ့ ကိုယ့်ရဲ့ တိုင်းသားညီအစ်ကိုတွေပေါ့နော် အဲ့ဒီတွေပေါ်မှာ ဘာဖြစ်လို့ လက်ဝါးကြီးအုပ်ချင်ပြီးတော့မှ သွားပြီးတော့ ခြယ်လှယ်ချင်တယ်လဲဆိုတာ ကျွန်တော်လည်း တော်တော် စဉ်းစားရခက်တယ်။ နားမလည်နိုင်ဘူး။ လူဦးရေအရ ပြောရရင်တော့လည်း ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးဘက်က တော်တော်လေးကို ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ အများဆုံး ဖြစ်နေတယ်။ ဆိုတော့ ဒီ CC က ဘာဖြစ်လို့ ဒီဘက် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီ ဇိုမီးဒေသဘက်မှာ လက်ဝါးကြီးအုပ်ချင်ပြီးတော့ လာပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီဘက်မှာ ကျူးကျော်နေတာဆိုရင်လည်း မမှားဘူးပေါ့နော်။ သဘောတရားဖြင့် ကျွန်တော် ငြိမ်းချမ်းရေးလိုချင်တယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် မကျူးကျော်ရဘူးပေါ့။ ဆိုတော့ peaceful ဒီ ငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်း ဖြစ်စေချင်တယ်ဆိုရင် ဘာဖြစ်လို့ ဒီဘက်ကို လာလာပြီးတော့ လာလာစွက်ဖက်နေလဲ။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်လည်း စဉ်းစားလို့မရဘူး။ သူတို့မှာ ဘာဦးနှောက်နဲ့ ဘာတွေးခေါ်ရှိလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်လည်း မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်က နိုင်ငံရေးသမားလည်း မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော် ဒီတိုင်း စဉ်းစားကြည့်တာ တစ်ခုတော့နော်၊ ရှိတာတစ်ခုကတော့ လူမျိုးကြီးဝါဒဆိုသလိုမျိုးပေါ့။ ငါတို့ ဒီဟားခါးကိုမှ ဟားခါး ချင်းပြည်နယ်အတွက် ငါတို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ ချင်းလူမျိုးကို ဖန်တီးမယ်။ ချင်းစာပေဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဟားခါးရဲ့ စာပေတွေကို ကျွန်တော် သင်ပေးမယ်။ အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ အတ္တမာနဆို ဘယ်လိုခေါ်မလဲ။ ကျွန်တော် ဒီဗမာလို အသုံးအနှုန်းတောင် သိပ်မသိဘူး။ ဒီဟာတွေနဲ့တော့ ဗမာလို မပြောတာကြာတော့ အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ လူမျိုးစွဲ တစ်စုတည်းပဲ ဒီလူမျိုးသေးလေးတစ်ခုဖြစ်တဲ့ တစ်မျိုးလေးကိုပဲ မွမ်းမံချင်တဲ့ ဆန္ဒရှိကြတာလားတော့ မသိဘူး။ အဲ့ဒါဆိုတော့ ကျွန်တော်အမြင်မှာတော့ မှားမယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ သူတို့က ဘယ်လို ဘယ်သူတွေနဲ့ ပေါင်းပြီးတော့ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဇိုမီးဘက်ကို လာလာပြီးတော့မှ လာဝင်ရှုပ်နေလဲဆိုတာ ကျွန်တော် ဒီတိုင်း စဉ်းစားကြည့်တာ။ သူတို့ ပေါင်းဖော်နေတဲ့သူပေါ့လေ။ တကယ်လို့များ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းထဲမှာ CC နဲ့ အပေါင်းဖော်ဖြစ်ခဲ့တဲ့လူ ရှိခဲ့ရင်ပေါ့လေ။ ကြား middleman ပေါ့နော်။ အကြားလူရှိခဲ့ရင်တောင်မှ သူတို့ပေးတဲ့ information က အမှားကြီးဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ အဲ့တော့ CC ထင်တာက ကျွန်တော်ထင်တာက CC ကနေပြီးတော့ ဒီ ဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းထဲကို သွားပြီးတော့ ဝင်ရောက်ခြယ်လှယ်လိုက်လို့ရှိရင် ရနိုင်တယ်ပေါ့၊ အောင်နိုင်တယ်ပေါ့၊ ဖြစ်နိုင်မယ်လို့ သူတို့ ထင်ခဲ့မိတာနေမှာ။ ဒါပေမဲ့ တကယ့်တကယ်တမ်းကျတော့ မဖြစ်နိုင်ဘူး။ ဒီခေတ်က ဒီခေတ်ကြီးမှာတော့ နာဇီလိုမျိုး ဟစ်တလာလိုမျိုး စိတ်ဓာတ်ပေါ့နော် ရှိပြီးတော့မှ ဂျူးတွေကို အမျိုးပျက်အောင် တိုက်မယ်ဆိုတဲ့ မကောင်းဆိုးဝါးစိတ်တွေပေါ့နော်။ အဲ့လိုရှိခဲ့လို့ရှိရင်တောင်မှ လုံးဝမရနိုင်တော့တဲ့ အခြေအနေမျိုး ဖြစ်နေတယ်။ ဟစ်တလာတောင်မှ မနိုင်ဘူးလေနော်။ ဂျူးတွေကို အကုန်လုံး သုတ်သင်ရှင်းလင်းဖို့ တစ်ယောက်မကျန် အကုန်လုံး အမျိုးပျက်အောင် ရှင်းချင်တာ မရဘူး။ ပြီးခဲ့တဲ့ နှစ်ပေါင်းတော်တော်များများ ရှိနေပြီနော်။ အခုက ဒီခေတ်ကြီးမှာက အဲ့လိုမျိုး ဒီလက်ဝါးကြီးအုပ်ချင်တဲ့စနစ်ပေါ့၊ ဝါးမျိုချင်တဲ့စနစ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုး သူတို့စိတ်ထဲမှာ နိုင်ငံရေးအရရော လူမျိုးအရရော စာပေကစ ဘက်စုံကနေ ဆိုပါစို့ ဝါးမျိုချင်တဲ့ ဘာလဲ desire ပေါ့နော် ဆန္ဒရှိခဲ့ရင်တော့ တော်တော်လေး မှားမယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ငါးတို့ဘာတို့ရဲ့ သဘာဝကို ကျွန်တော်တို့ ကြည့်လိုက်ရင် ကြီးတဲ့ငါးကပဲ ငယ်တဲ့ငါးကို မျိုနိုင်တာလေနော်။ ငယ်တဲ့ သေးသေးလေးဖြစ်တဲ့ ငါးတွေက အကြီးကြီးကို မမျိုနိုင်ဘူး။ အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒီတိုင်းကြည့်နေတာ ဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ် အဲ့ဒီ CC ကနေပြီးတော့ ဒီဘက်ကို ဇိုမီးဘက်ကို လာပြီးတော့ ကျူးကျော်မယ်ဆိုတာက သိပ်တော့ သဘာဝမကျဘူး။ သိတယ်မလား ဒီတိုင်း သူ့ရဲ့ logic လေးပေါ့ တွေးလိုက်ရင်နော်။ သူတို့အနေနဲ့တော့ သူတို့ လုပ်နိုင်မယ် စွမ်းဆောင်နိုင်မယ်ဆိုတဲ့ ဆန္ဒတော့ ရှိလိမ့်မယ်။ ဒါပေမဲ့ သူတို့ တကယ်တမ်း ကောင်းကောင်းမသိတာက ကျွန်တော်တို့ ဒီဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးက ဒီငြိမ်းချမ်းရေးကို တော်တော်လေး ဦးစားပေးပြီးတော့နော် ငြိမ်းချမ်းရေးဆိုတဲ့ peaceful ဘဝကိုပေါ့နော် ငြိမ်းချမ်းတဲ့ဘဝကို တော်တော်လေးကို ဦးစားပေးပြီးတော့ အနှစ်သာရထားပြီးတော့ နေထိုင်တဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သူများကိုလည်း အဲ့လောက်ကြီး ရန်မမူဘူး။ ဒါပေမဲ့ ရန်မူလာတဲ့လူ တကယ်တမ်း ရှိလာပြီဆိုရင်တော့ ဘယ်တော့မှ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ချန်ထားလေ့မရှိကြဘူး။ သွေးကစကားပြောတယ်ဆိုသလိုမျိုးပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုမျိုး တစ်မျိုးတစ်ဖုံအားဖြင့် အမျိုးစုတစ်စုလေးကနေပြီးတော့ တခြားမျိုးစုတစ်ခုကို သွားပြီးတော့ ဝါးမျိုချင်တဲ့ဆန္ဒမျိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဆောင်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ တော်တော်လေး မှားတယ်လို့ ကျွန်တော် ယူဆတယ်။ ဆိုတော့ ဒီ CC ဘက်အနေနဲ့လည်း နိုင်ငံရေးပဲဖြစ်ဖြစ် ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် အခုတော့ ကျွန်တော်သိပါတယ်။ နည်းနည်း ဒီထက်ခြုံငုံကြည့်လိုက်ရင်တော့ ဒီဇိုမီးထဲကနေပြီးတော့ တစ်ယောက်စ နှစ်ယောက်စပေါ့လေ။ CC နဲ့တွဲတဲ့လူ တစ်ယောက်နှစ်ယောက်စလောက်ပဲ ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီ သူတို့နဲ့တွဲတဲ့လူတွေကလည်း ဒီဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းထဲမှာ ဘယ်သူကမှ အရေးမထားတဲ့လူတွေ ဖြစ်နေတယ်။ သူတို့မှာ power မရှိဘူး။ Man power လည်း မရှိဘူး။ သူတို့မှာ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ လွှမ်းမိုးနိုင်စွမ်းလည်း မရှိဘူး သူတို့မှာ။ ဆိုတော့ ဒီလိုဟာမျိုး အတွေးအခေါ်မျိုးတွေကတော့ တော်တော်လေး ဒီခေတ်မှာတော့ မသုံးသင့်ဘူးလို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကိုယ့်ဒေသ ကိုယ့်နေရာမှာပဲ အေးအေးချမ်းချမ်းပဲ နေပြီးတော့မှနော်၊ ဒီမလိုလားအပ်တဲ့ ပြဿနာတွေ မဖြစ်အောင်၊ သွေးသံယိုမှုတွေ မဖြစ်အောင်ပေါ့နော်၊ သွေးစည်းကြောင်းတွေ မဖြစ်အောင် ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ တော်တော်လေးကို အရေးကြီးတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်က အခုက ကျွန်တော်အမြင်မှာ ပြောရရင်တော့ ဒီ CC ဘက်ကနေပြီးတော့ ဒီဘက်ကို ဇိုမီးဘက်ကို လာလာပြီးတော့မှ သွားသွားကလိနေတာကတော့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ မနိုင်မဲ့အရာတစ်ခုကိုပေါ့လေ၊ မနိုင်မဲ့အရာဆိုတော့ ချက်ချင်း ဒီတိုင်းကို တွေးလိုက်မိတယ်ဆိုရင် ဒီ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ ကျောက်ဆောင်ကြီးတစ်ခုကို ကိုယ်က ခေါင်းနဲ့ သွားတိုက်မိတယ်လို့ပေါ့နော်။ ဘယ်သူပဲ နာမလဲဆိုတော့ တိုက်တဲ့သူပဲ နာမှာလေ။ ကျောက်က မနာဘူး။ အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုး ကျွန်တော်တွေးတယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဖြစ်နိုင်မဲ့အရာနဲ့ မဖြစ်နိုင်မဲ့အရာ ရှိတယ်။ တချို့က အိပ်မက်အရမ်းကြီးတယ်။ အိပ်မက်တွေ အရမ်းကြီးတယ်။ ဟာ ဒါဖြစ်နိုင်တယ်၊ ဒီလိုလုပ်လိုက်၊ ငါတို့ ဒီလိုလုပ်ရင် ဖြစ်မယ်ဆိုပြီး အတွေးအခေါ်မျိုးမျိုးနဲ့ အိပ်မက်တွေ အရမ်းကြီးတယ်။ ဒါပေမဲ့ တကယ့်တကယ်တမ်း လုပ်ကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ လုံးဝ မဖြစ်နိုင်မဲ့ အခြေအနေတွေ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကို တချို့တွေက မမြင်ဘူး။ အဲ့ဒီအတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့ ဒီ CC ဘက်ကနေလည်း ဒီ ဇိုမီးအသိုင်းအဝိုင်းဘက်ကို အဲ့လိုမျိုး ဝင်ရောက်စွက်ဖက်နေတာကတော့ မလိုလားတဲ့အရာတစ်ခုပေါ့၊ မလုပ်သင့်တဲ့အရာတစ်ခုလို့ ကျွန်တော်မြင်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အကြံပေးလို့ သူတို့ လက်ခံမယ်ဆိုရင်ပေါ့လေနော်၊ ကျွန်တော်က ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ ဟာ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ ညီအစ်ကိုတို့ပေါ့နော်၊ ညီအစ်ကို ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ ဒီ ခင်ဗျားတို့ လုပ်နေတဲ့ အကြံအစည်ကို ဖျက်သိမ်းလိုက်ပြီးတော့ ကိုယ့်နေရာဒေသ ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့အတွက်ပဲ ဦးတည်ပြီးတော့ပေါ့နော်၊ လုပ်ကြဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော် အကြံပေးချင်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီ အခု ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်ရဲ့ ပဋိပက္ခ၊ မြန်မာပြည်ရဲ့ နိုင်ငံရေး မတည်ငြိမ်မှုကို အကြောင်းပြုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ဒီ လူနည်းစုတွေဖြစ်တဲ့ တိုင်းရင်းသားဒေသတွေမှာ အစိတ်စိတ်ကလေးတွေ ကျွန်တော်တို့ ဒီလို နည်းနည်း ဟိုလုပ်ဒီလုပ် ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ ပဋိပက္ခဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေကတော့ လုံးဝ လုံးဝ မဖြစ်သင့်ဘူးလို့ ကျွန်တော် ယူဆပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီ CC ဘက်ကနေ ဒီလိုလာတာကို ကျွန်တော် ဒီတိုင်း ရိုးရိုးလေး ပြောရရင်တော့နော်၊ ဒီ လုံးဝ မလုပ်သင့်တဲ့အရာတစ်ခုကို လုပ်မိနေတယ်လို့ပဲ ကျွန်တော် မြင်ပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲ ကျွန်တော် ဖြေချင်တယ်။ တကယ်လို့ မပြည့်စုံခဲ့ဘူးဆိုရင်တော့လည်း နောက်ခါကျရင်လည်း အချိန်ရရင် ရတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ ထပ်ပြောမလဲနော်။ ကျေးဇူးပါပဲ ပြီလွန်းလွန်း။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်နော်။ CNF အစကတည်းက သစ္စာဖျက်မှု သစ္စာဖောက်မှုတွေနဲ့ ထူထောင်ထားပြီးတော့ အမျိုးမျိုးပေါ့နော်။ သူ့ခေတ်နဲ့သူ သူတို့က အမျိုးမျိုး idea ထုတ်ပြီးတော့ အစတုန်းက Chinland Supreme Council ဆိုလားပါလားနော်။ အခု အာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်မှာ Chinland Council ဆိုလား သူတို့ဟာနဲ့သူတို့ ဥပဒေတွေ ပြဋ္ဌာန်းပြီးတော့ ချင်းပြည်နယ်မှာ တစ်မျိုးတစ်ဘာသာတည်းပဲ ရှိရမယ်၊ ချင်းလူမျိုးပဲ ရှိရမယ်ဆိုပြီးတော့နော်။ ဒီ မီဒီယာသီးသီးကို လိမ်စား လိမ်လည်လှည့်စားပြီးတော့ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေကို စကစနဲ့ ပေါင်းတယ် စသဖြင့်ပေါ့နော်၊ လိမ်လည်ဖြားယောင်းပြီးတော့ ကျမတို့ကို ကမ္ဘာမျက်နှာပြင် မြန်မာမီဒီယာ platform ပေါ်မှာလည်း ဦးမဲအောင် တုတ်ခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ တကယ်တမ်းကျတော့ ချင်းပြည်နယ်မှာ အတွင်းလာကြည့်ခဲ့ပါ။ တကယ် CNF တွေက ကျမတို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ အရှုပ်ဆုံးအဖွဲ့အစည်းဖြစ်တယ်။ နေရာတိုင်းမှာ သူတို့ ချယ်လှယ်ချင်တယ်။ စကစ မရှိဘဲနဲ့ ကျမတို့ ခုန ပြောသလိုပေါ့နော်၊ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေရှိတဲ့နေရာမှာ လာတယ်။ တစ်ခါလည်းမဟုတ်ဘူး၊ နှစ်ခါလည်းမဟုတ်ဘူး။ အမျိုးမျိုး အဖွဲ့အစည်းပေါင်းစုံ ခေါ်ပြီးတော့ ဇိုမီးလူမျိုး မရှိစေရဘူး ချင်းပြည်နယ်မှာ ဆိုပြီးတော့ ကြွေးကြော်သံနဲ့ လာခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ မြဲမြဲမှတ်ထားကြပါ။ ကမ္ဘာတည်သရွေ့ ဇိုမီးလူမျိုး ရှိရမယ်။ အဲ့ဒါ ချင်း CNF တွေ မှတ်ထားဖို့။ ကျမတို့ အမြဲတမ်း ရှုံးနိမ့်နေမှာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်က ကျမတို့ဘက်မှာ ပါမယ်။ အဲ့ဒီ သီးသန့်ခရိုင်ဟာ ရှင်တို့နဲ့ မသက်ဆိုင်သလို သီးသန့်လူမျိုး သီးသန့်ခရိုင်ထဲမှာ မှီတင်းနေထိုင်နေတဲ့ ဇိုမီးတွေနဲ့ပဲ ဆိုင်တာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ရှင်တို့ ဒီခဏတာ လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အရှုံးနဲ့ ပြန်သွားရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ခရစ်ယာန်အချင်းချင်းတွေ ဒေါသမောဟတွေနော်၊ သူတစ်ပါးပစ္စည်းကို မခိုးနဲ့ မယူနဲ့ မလုနဲ့ဆိုတဲ့ဟာတွေ ကျမ်းစာထဲမှာ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကို စည်းကမ်းဖောက်ဖျက်ပြီးတော့နော်၊ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့တွေနဲ့ ကျမတို့ရှိတဲ့နေရာတွေကို လုချင်လို့ မိမိတို့ရဲ့ မာနကို မထိန်းနိုင်လို့၊ မိမိရဲ့ လောဘကို မထိန်းနိုင်လို့ ကိုယ့်နယ်မြေမှာတောင်မှ စကစကို မတွန်းလှန်နိုင်ဘဲနဲ့ ဇိုမီးတွေရှိတဲ့နေရာမှာ ဒီလိုမျိုးနဲ့ လာပြီးတော့ သွေးချောင်းစီးအောင်လုပ်တာ၊ အချင်းချင်း ကွဲပြားအောင်လုပ်တာ ဘုရားသခင်က သိမယ်။ ရှင်တို့ ကိုယ်စိုက်သည့်အတိုင်း ပြန်ရိတ်ရမယ်။ ကျမတို့က ပြန်တိုက်နိုင်ရင် တိုက်နိုင်မယ်။ ဒါပေမဲ့ သေချာတာက ဘုရားသခင်က ရှင်တို့ကို တိုက်မှာ။ မောင်းထုတ်ပြီးမှ လူမျိုးတစ်မျိုးဆိုတာ အလကားနဲ့ ဖြစ်နေတာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်က ဖန်ဆင်းထားတယ်။ သူတို့နယ်မြေဒေသတွေကို ဘုရားသခင်က သတ်မှတ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့် သူတို့နယ်မြေမှာ ကျူးကျော်ပြီးတော့ ခြေရာချနေတဲ့ CNF နဲ့ အပေါင်းပါတွေ အရှုံးနဲ့ ရင်ဆိုင်မှ ရင်ဆိုင်ကို ရင်ဆိုင်ရမှာပဲနော်။ ကျောက်ခဲကို တိုက်မိသလို ကိုယ့်ဘက်ကပဲ ပိုနာမယ်။ အဲ့ဒါ မှတ်ထားပေးကြပါလို့ ကျမတို့ ဒီအမျိုးသမီးများ Zomi Women Power အနေနဲ့လည်း ပြောကြားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဖြေကြားပေးတဲ့ ကိုမောင်စင်ကိုလည်း အထူးကျေးဇူးတင်တယ်။ အခု ကျမတို့ တစ်ခါ အခါတစ်လှည့်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဇိုမီးလူမျိုးနဲ့ ဇိုမီးလိုနဲ့ ပြန်ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Lungdam ei mate, tuni pen bang hiam cih leh, ngaihsun sun le hang i cih mah bangin ah CNF te gamtat siat man hangin ah, i gam sungah a hi lo ding zah, ei unau sung kisiat loh ding zah dongah kisia kha i hih manin ah, tuni in ah a bul a bal tel in ah, i unau taktak kuate hi a, i gal taktak kuate a hiam cih Zomite in ah tel dingin ong lamen ing. Hih CNF te i dona munah nang zong Zomi na hih leh ong pawen ding hi teh. Mate, Zomi, Zoland i kici phial zongin ah Zomi hi hang. I gal ong sim dingah ong paitote ong etsan lo ding mate, khat veivei ciangin ah ei le ei khawng deihtaka kici gawp mang e mate, hi het lo ding hi hang. I gal taktak kuate a, i sanggam taktakte kuate hiam cih tu-in ah na tel theih kei leh, thu na ngen in mate, zekai nai lo ding hi teh. Thu ngen in, Pasian kiangah ka gal le ka lawm hong telsak in cin thu na ngen in, i pankhop hun lo mahmah ta hi ci mate. Tun, Pi Hau Niang nang question tuni pen masu pawlkhat in a ia Vung Deih Cing hat lang mu kei singa cih khawng om mate. Amah pen tuni a lawmpa, ZWP te a ding hong piakhia hi lian in a ko pen ia Pi Hau Niang tawh ka ut ut uh dong ding ia i a nuai a zong mate, mipite in zong dong thei lai hi uh teh ci mate. Ia Vung Deih Cing hat lang zong in a hong na en ding hi lai mate tuni pen. In a Pi Hau Niang nang, ia ZDF president pa dotnop dang na nei ia le hong gen lai dih o. I thugente thupi thei mahmah ei in. Tun kong dotnop ahih leh i tangvalte ci ni. I tangvalte tu laitak dinmun na muhna, na pakta mahmah hiam, na lung a kim mahmah hiam cih leh nang i muhna a mian ci ni. In ko bel tuni khong nui ngam buang, nui ngam lo buang cih leh piti, mi khen ni ne piti phi mi le cih khat maw. Tuni bel ko nana tua ci feel ung in. Nang pa dinmun khat tawh i tangvalte, tangvalte ci ni hi galkap i cih photphot sangin ah gam le lei hum mah aw, i gam i lei a hum aw ahih ciangin ah i tangvalte bang na ci mawh hiam cih nang i muhna, na pakta mahmah han na sa lel hiam, na muang lel hiam cih, mipite thei in hong gensak o cih hong dong ning ei. A lai lungdam ei. A toma gen ding hi leng pen, thupi mahmah maw, pahtakhuai mahmah le zahtakhuai mahmah ci-in ah minam galkapte gen nuam ing maw. In, tu laitakin ah i haksat pen hun laitak hi maw, mi pen i leitung nuntak khong tawh genteh to ding bang hi liang in ah, tu laitak pen i haksat pen laitak hi, i dong tuak pen laitak hi maw. In, tu laitak a i kipiakkhiatna ci ni, tu hun laitak lian a i kipiakkhiatna pen, hih pen haksat pen hun laitak hong hi ding. A sawt lo a, hih sangin ah a nuamzaw ki-ukna maw tawh, a nuamzaw lamah, a hoihzaw lamah a kipai ding ahih manin ah, tu laitak a i tuakna dinmun ah a mapang khate maw tawh, i Zogam tangvalte a kuamah ciat, a neu pen pan a lian pen dongin ah, nakpi takin ah kong muhna le kong zahtakna maw. In, tuni in ah hong gen, mipi zakin ah hong genkhia nuam hing. In ah, nau hi kipiakkhiatnate hangin ah, i gam i lei a dingin ah mapang le a do tinten dingin ah galkap om hi hang cih a kigen thei hi maw. Nau teng om kei le uh cin, gen ding om lo hi maw. Tua ahih manin ah, nau na om man vua tu laitak a galkap, minam galkap a ding ahi, Zomi galkap a dingte na om man un ah, i gam ah ko galkap nei ung, ko pen a it taktak, a thu bek tawh zong hi lo maw tawh, kipumpiak ngiat a mate, nuntakna pia kha ngam ngiat a, a mun a mual ah a ngak tinten zong kiom hi cih i gen theihna pen no teng hang hi ci-in ah tua hong gen masa nuam ing maw. Tua ahih mah bangin ah hih dan in ah tu laitak in ah pawlkhat in a gen takteh, mipilte in ah na khawng pen i nuam luat ciang zong nuam val lo ding mate. In ah i dah luat ciang zong dah val lo ding. A hoih bek khat a kikep siam ding ci se i cia tu laitak bang pen i thuzakte thangah ding hon khat zong om mate. In ah pawlkhatte zong lah i thangah loh ding zong kiza kha thei. Tua kikawmkal ah om ih manin ah pawlkhat in bang pen nidang a ciamnuih a gen, pawlkhat in a bang gen hiam cih leh, meltheihte hong gen hi vua zong a hatah khat hi in ah tua tawh hong genteh leng in ah, an khawng bang ci hi i tekte khawng in ah an khawng i huansak ciangin ah a lim hiam a lim lo hiam cih khawng a hong dot leh ci a khat hi in ah tua pen phat gawp lo ding mate i mote khawng pen an khawng a lim hia ci a, ei a tekte khawng maw hong dot a leh, lim mah ei, nak lim tak ei khawng ci lo ding in ah kimang thei te hi ci ding. Ci dan khat a gen thual khat lo bi. Hoih taka phat nuam lo pian ci dan maw. In ah lim a sak mahmah nangawn zong kimang thei te ci ding hi hang ci in ah nupi pawlkhat a cian kipia ci ve. Ci dan pian khat a tu laitak pen i nop nading le i dah nading maw tawh i nuam ding ahi piau zong in ah tu laitak pen tua dah pia deih taka awng lia lua a hih ding zong hi pah sam lo. Tua ciangin ah i dah le zong tua dah pia nak dah luat pah ding zong hi nai sam lo mate. In ah i Zogam galkapte pen tu in ah tampi tak idea tuamtuam kinei to in ah, leitung i khantohna hi a gah ci mai ni maw. Tuate tungtawn in ah tun zong tu nungkal pha deuhdeuh ciang khawng phial sungah bang tampi tak khantohna kimu mate hi in ah, hih a vui a tang lam khawng hi ta le maw. Pawlkhat in ah US te ba dan bang tawh genteh liang US te zong amau van tuamtuam pen na nei den ei ve maw. In tuma kum 30 lai khawng a pen amau van nasia mahmah a neihte uh pen tu hun khawng a amau lui lo ta a vante uh maw. In ah a thak tawh laih ci dan hi in ah tua dan pian khat a zong ei a maw tawh i Zomi galkapte zong hi bel mipi sung khawng zong kitam gen khol kei in maw. In amau sungah zong Pasian in ah pilna siamnate na pia in ah a khauh pai nono mate. In van khawng ahi zongin ah na khawng ahi zong na nei hi cih bang kei bang tua tawm khat maw. Amau hi gen bel i sam kei, kuamah nong gensak i sam kei in ah ka muhna maw. Tua hong lepsim pak hi ngei. Hih ciang kichengchauhna ci bel i sam kei maw. In i cidopna khantohna i genna maw. I Zomi galkapte i tangvalte zong maimai lo hi. Hih bangin ah pilna siamna nong nei uh mate. Tuate i hong pahtawi nopna hi zaw maw. In ah tua pen i galte pawlkhat in bang na thei nai lo ding. I zen nai ve tua i ciangah amau pen a ngei mah khawng na sasa kha ding in ah ahi hang tu nai khawng kimkim khawng hi to le mate. In a upmawh lohpi khawng uh ang nasia mahmah ding cih khawng pen tua pen i galkapte hi, i tangvalte hi siamna pilnate mate pahtawina i piakna in ah ken no bangci muh na hiam ci nong gen, nong dotna tungtawn in ah thupi mahmah hi, pahtakhuai mahmah hi uh teh cih tua a tom in ah maw tawh tua teng ci ni. Sau bel sau pian a iang kei a di a tom maw tua. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, i tangvalte muanhuai mahmah le thapiakhuai mahmah cih mipite in mu tek hang maw. In mailamah i pankhawm a ahih leh ei mi gam mi lei a tuh hi lo hanga i gam i lei a dal hi hanga i gam i lei a kembit i hih manin ah Pasian ei lamah hong pang hamtang dinga mailamah gualzawhna in hong ngak gige hi cih phawk in ah mipi a kuamah peuh thathak la ni ci pan, Pu Mang Sen hong dawnna tungtawn in ah tha hong pia sawnsawn hi ngei. Lungdam ei, Pi Lun Hun nang hong dong to leuleu o le. Hi ven mate i tua i lungdamna pen Pu Mang Sen hong dawnna tawh kituak ai le i gamlak ding tampi om lai mate, lungmuan theih ding hi nai lo cih mate. Tua hi, tua hi ei. In ah i gamlak ding tampi omna sungah nang e koi teng pan hong pang ding na hiam? Galte lamah pang ding maw? Zomipite lamah pang ding cih mate. Hong ngaihsun un, hong ngaihsun un tu in ah i galte pen online pan a social media bek tawh hong kuan hi lo in vui le tang tawh mate. Kam bek tawh hong kikuan hi lo ahih ciangin ah tua mun san ah nang koi lamah nang na thau muk, na sanggamte lamah ngat ding maw, na galte lamah ngat ding cih hoihtakin thautawite in hong ngaihsun pha mahmah un maw. Hong ngaihsun pha mahmah un la, i gam i lei Zomi a kicite na kem ding hi hang a, a nupite i a ti chet khat hi leh suksiatna lampang kiphal mahmah lo hi. I gam pen ki-it lua mahmah hi mate. I gam a susia dinga ong kuante mu gegu thei gegu a, na sanggamte huh nuam lo a let pai a na om lai leh na dinmun ong kingaihsun pha mahmah in ong thum ngetngut ung maw, ong thum ngeungau ung. Na sanggamte that dingin galte ong kuan, nang khut bet in a om etsan lai ding maw. Pawlkhat in a ZRA pen, ZRA deih teng bek i neih kha, neih sa maw. ZRA pen a phoih a si khat bek i neih zong hi lo a, Zomi khempeuh i neih khop ahih manin a, a hoih lohna i muh leh zong puah in zun khawm ding hi hang. Ha, a tua lo a dangte support theih ding i leh, tua leh i hih lohna pi a ei ong ciahpih ding, ei Chin hi lopi, Chinte lam a ong ciahpih ding kipawlnate i khawng a, a pi khak loh ding thupi mate. Hi tu laitak US leitung thuthang danin ngaihsun le hang, transgender khawng Trump in ong mudah mahmah in a, tua social media teng khawng panin a hi, amau i a tenggi ta mate, i sakhi tuihup limte khawng kilakhia ziahziah, lungdam thei mahmah e mate. Bang hiam cih leh i hih lohna pi khat kineih pen mi tengin mudah e mate. Gay, numei kimlai pasal kineih pen muh thadah mahmah. Pasal kimlai numei kineih pen a kuamah te kimudah. Tua leh nang e leh Zomi kimlai bang kineih kha na hiam? Tua ahih ciangin a nang i kineih khak na san e leh na thei taktak hiam? Ong kingaihsun un. A thupai zia a kibang hi lel a, na hihna na langpan leh nang zong Pasian a langpan mah na hi mate. Numei kimlai Pasian ong bawlna tawh lungkim lo pasal ut sese cih khawng, pasal kimlai Pasian ong bawlna tawh lungkim lo in a numei ut sese, ong bawlpa Pasian heh ding hi. Nang Pasian in bang minam dingin ong bawl hiam? Zomi a ong bawl nak leh, Zomi ong ahih leh, Zomi a ong bawl ahih leh lungkim suk le lo, ong bawl Pasian lungkim ding hi mate. Zomi kimlai, Zomi kici na veng hi a hih sam hang a, i Chin hi zaw ing ci-in a na hihna langpan in a, midangte hihna engin na tai leh Pasian in na tungah lungkim takpi mah ding hiam, Pasian lungkimna na tuak pa takpi mah ding hiam cih zong ong ngaihsun lai un cih khat mate. Pu Mang Sen tungah dong leuleu leu. Tua leh tua dan a ei teng mate social media khawng ah i man teng kibawlsak in a, i zuau teng pawlkhatte bang deihtak a, ci mawk le hang, a thu theipi teng dan khat a mate, i interview khawng in a upmawh lo mipil misiam khawng in share kei khawng cih bang mate. In a hi tawh hi lo tawh tua dan a Mangpau Manglai na leng a mate kibawlsak in a, leitung thei ding a ei Zomi le Zomi khat kizuak in a i genpu genpite nang e nang muh dan bang dan hiam mate, social media tungah i kizuak dan, ei le ei sung lawmlawm mate, ko zong ei sung hoih lohnate ei pau a gen hi ung mate, midangte ong theihsak dingte midangte gen i hih manin a, tu-in a sanggam dan i hih leh, hih dan a i kibawl mawkmawk zezen pen mate, Pu Mang Sen nang na muh dan khat ong gen dih o mate. Ei, hihte pawl bel gen in pan vang lak leng gen ding tampi om in a, common sense khat bel i neih ding kisam maw leitungah. In, ahi ciang khat pen ngaihsut theihna khat pen Pasian in zong pia tek sam napi in a, bang hang in a, hih ci-in a hai len gawp i hiam maw taw. Tua pen lungkham huai sim tham. In a, tua pen common sense khat i neih loh man ahi ve. In bangbang ahi zong a, tu-in a, hih ei mi sungah pen a phual a mun a mual i Zogam taktak khawng sang a mate hih online tungah ci ni, online tungah kibuai zaw tham. I buaina pen a level dan in a tuat ding bang hi leng, a leitangah buaina pen 30 bang, percent 30 bang ahih leh, a online i buaina pen a percent 70 khawng bang hi phial hiam maw ci-in a tuat mah ing maw. In kilim buai zaw hi ci-in a tuat ing. Tam zaw maw. Tua hi ciangin tua pen, na pen, hih ci-in a gen ding ci leng pen, i kam in a, i pau khat in a, mate, mi khat pen a hoih lam a puak theih mah bang a, tua i pau i ham khat mate, hang in a, mi khat in a, maizumna le maw taw, lungkiatna khawng zong, thakiat gawpna maw, lungsim beina nei thei hi cih zong pen hoih taka i ngaihsut tek ding kisam maw. Tua hi ciang a, Kawlgam sang kah ngeite bang hi leh thei tek dih viang, i neu lai a tan 3, tan 4, tan 5 kim khawng a bang a, ka bia neuneu i simte mate. တစ်ယောက်စကား တစ်ယောက်နားမှာ မခါရအောင် သတိဆောင်၍ maw taw, မည်သို့ဆိုလျှင် ပျားတကာလို ချိုလှစေ ci om ahi ve. In mi khat i kammal pen bil khat ah a khum nadingin ah, mate a khat loh nadingin ah na gen peuhpeuh pen khuaizu bangin khumsak in ci. Tua pen Pasian thu zong hi vet nai lo maw. In leitungte thu, leitung thu ahi ve. Tua hi-in ah tua dan common sense khat nangawn a nei lo hon khat kiom ahi ve. Makai a sem nuam maw. Tuate peuhmah in a kamkhawm ahi phangphang a, a gen maw taw, mi khawng a selgawp cihte khawng, tuate limlim in ah cikmah hun a mipi makai sem ngei lo ding. Tua pen za a za gen ngam ing maw. Tua dan mite limlim in cikmah hun in ah makai sem zo lo ding, la sem ngei lo ding, zong kideih lo ding hi lai ve. In tua ih ciang a amau hi ngah ding pen bang ciang hiam cih leh, a Kawlgamten bang a ngasengte a cih dan khat hong suak lele. In ut khempeuh, kam a om khempeuh mawk pau gawp ding mate. Tua dan sen bek ngah uh ve. Tua ih ciang a tulaitak a online ah a mawk ciak phadeuh, a mi khawng a mawk ko phadeuhte bang na kingaihsun le uh, a mi kua ci-in ah i loh loh hang na kithei pah lel un te maw. In tua ih mah bangin ah tua dan a kammal hoih lo khawng le sesu khawng tawh mate, tun a Kawl teng sung mahmah zong en ni. Cikmah hun in ah tua Kawl numei pawlkhat, bang a, mi khawng a ko ziahziah mate, mi a ko ci ciang a kua hi zong tulaitak a galkapte a ko ahi zong ci ni, kua kua hi zong a ko sawksawk a, a om khempeuh cikmah hun a makai cih bang a i koih ngei loh ding tua pen thupi maw. Tua pen kidangkhial gawp in ah tulaitak pen a bang hi mawk hiam. Tua dan a, a mi ko gawp khawng le a mawk gen gawp khawng pen bang ci dia, makai ding a sakha khawng hon khat om dan hi leng kilawm ahi ve, ei mi sung khawng zong maw. In hih NUG sung mahmah zong ci ni, NUG sungah zong a mawk gen gawp numei hon khat om ahi ve. Tuate khawng peuh makai a koih dek sam lo e, kei bang tuate nungzuih ding ci bang a bel lo hi mai ngei. Tua hi tak ciang a hi thei ngiat lo. Tua pen ei mi sungah zong tua dan khawng amau le amau pen makai khawng kisakha om in tua pen hi dek lo. Mi khawng a mawk gensia te khawng mawk gensia cih khawng mate. Mi bek kigensia thei mah ahi ciang khat maw. Kihem, a hem in zong kigensia thei mah. Dialect in zong kigen thei mah. Ahi hang, den a i cih dan a, na kammal pen vanglian maw taw, na kampau pen bang cih leh, i pau pen aw hi in ah, voice hi in ah, tua pen a tan ahi ve maw. Vang a nei khat ahi ve. Pheksa tua i gen pen i gei a khat in za maw. Tua pen ahi zatzat ahi ve. In tua pen koi dong sukha hiam cih leh, mihing a zakna a bil ciang bek hi lo in ah, a lungsim sungah sukha, a ngaihsutna ah, a zing an, a zing thawh mate, a zan ihmutna ah, a lungsim sungah sukha gawp e. Tua hi ciangah tua bangzah taka powerful hiam cih pen ei le kithei ding e. Tua hi ciangah i pau pen i mawk pau kha khet loh ding tua pen thupi mahmah. Tua ahih manin ah ei mi sungah i kidop mahmah ding maw. Mi khawng ek khanam lianga mawk gensiat cihte pawl. I gen laitak in nuam e, kambel maw, gen zalzal leng, a laisai, pai zalzal hi mai, in ah. Pawlkhatte bang siam phadeuh lai, ci deng kammal tuamtuam a zat ding, a hoih lo, a nipat, maw taw, a nin, kam nin tuamtuam, a gen ding bang thei samsam. In tua dan khawng a gen samsam le zong, hon khat, a lungkim kei khawng hon khat om e maw. In tua dan peuhmah pen i pelh ding maw, ei mi sungah. In, tun ei pen, i mun pen neu mahmah hi ve. I mun pen neu mahmah ci cia, i community maw, i kitualbialna ci ni. Ei sung teng ei hi Zomi community sung ahi ve. Tua sung hi in ah, tua sunga teng i kitot lailai cianga pen, lampi khawng i kimuh ciang, zong lem nawn lo mate kian gualgual. Nidang lai-a le bangmah ci kham lo napi in tua khat deihtaka online khawng pana eu lianga, a khi khawng maw taw, pawlkhatte bang a la dan khawng zong sa thei kawm uh cianga, a solfa khawng a A khi B khi khawng a sang nono a ci thei uh hiam. Tua khawng a hih kei in ah mi a gensiat tak cianga pen a mel theih beh le phung ei mi sunga maw taw, nidang lai-a a kilempih te khawng tawh zong kilem thei nawn lo e. Tua pen amau le amau pen ki-isolate semsem e. Amau le amau pen a mun uh kideusak semsem. In nidang a pen a zaipi, mi khempeuh tawh kio thei, mi khempeuh koi koi a pai thei, koi biakinn kikhawm thei. A yang tuhun cianga pen tua dana a pau sawksawk khawng a om tak khit cianga pen biakinn khempeuh la pai thei nawn lo, kipawlna khempeuh la pai thei nawn lo mate. Bangzah taka suphuai ei a maw. Tua hi tak cianga i kidop mahmah kul. Tun i kidop leh hihte pawl pen a zing cianga a siang pah velval hi lo ei cianga maw, hun khat la lai ding ei cianga. Tu huna khawl hun ta. maw, tua mi khawng i gen siatsiat khawng i koko khawng pen siate khawng ahi zongin ah, maw tawh makaite khawng ahi zongin ah, Zomi nam sungah i makaite khawng ahi zongin tua dan ah, amau hi deihna lam maw tawh, amau hi upna lam a upsak lo, ahih kei leh amau tawh a kipawl lo a cih khempeuh uh pen deihtaka ek kha nam liangah a kote pawl maw. Tuate pawl bang pen tu bang huna khawl un ta, tuni lian banga khawl un ta ci ni. Tua hileh tu zawh bang ciang hiam khata damdama banga, damdam beka a ki fade out mate, a ki fade ci dana damdam beka phaksa a beinam hi lon, tawmtawm beka a mangthang ding, a beinam ding ahi cia maw. Tua cia tun khawl leh bek, tu zawh kum khat khawng ciang ei mi sungah maw tawh, hong kipawl thei pan ding, mi tawh kiho thei pan ding, mite hi lakah kihel thei pan ding mate, ei Zomi sung lakah i innkuan sungah kihel thei pan ding cih hi mawk ahih cianga tua pen kei hi muhna banga bel tu banga khawl hun ta ci hi ngei, tuni tua i gen khit lian ciang mah khawl huai ta maw. Ina cih dana ka muh hi guai, tua dan hin, a zakhial bangcia tua ka gen cianginah a mi khempeuh a kua min ka vawh hi vet lo maw. A gen khempeuh hi zia ve, kua kua na hi uh zong. Tua pen i gen laitaka pen ei a pil pen kisa den kha, tua pen i khialh napi khat maw. Leitungah pen kiteh ding hi leng i nuai-ah mi tampi om, i tunglamah mi tampi om. Tua i tak cianga hoih taka ei le ei pen bangci dia a tua ci pen hing, a pil pen hing khawng cia kisa kha het lo ding. Zomi khempeuh lak pana, Zomi numei teng khempeuh lak pana maw tawh a tei pen hing, gam le minam vai-ah kei ka na thei om kei, a dangte bel a thei lo vive cih khawngah ei le ei khawng, bawin min gawpa mate a thei lua khawng kisak leh tua pen tu zawh kum khat kum nih khawng cianga a nak zumhuai mahmah kam khat a pau kha i hih lam pen kidam theih pan ding e. Bang cileh ei mite pen i tuak lian ciang bek a kithei pan ei cia maw. Ina kithei mi hi khialhna le mi hi sep khialhna tungtawna ki-en thei lo ina ei lianlian ina i bing tuak lian ciang bek thei pan tei sia sei cianga. Tua i cianga tua dan khawng ina tu ina, tu hi tak tanga ka kihopih teng bel, no teng bel om het keu cin ka lungdam mahmah in. Tua lo nupi dang pawlkhat pen nak kivalsak lo kei maw, ki-oversak lo kei, cia amau teng bek naingan i thei khawng kisa lunglung kha ci khawng maw. Na tam peuhmah i mi sungah. Hin tua i cianga tua dante khawng i gen nopna hi ina, bangbang hileh khawl hun ta hi, i kilem ding, i ki-it ding pen i masuan hi zaw ih manin a maw. Tua dana kigensiatna le kigosiatna, sia soipu, pu soipu i cihte pawl khawng maw. In tuate pawl khawng ahi zongin ah, banga, kihih lunglung in amau le amau mah kithalawp suah in ah mi gensiat ding lamah pen kituak mahmah mate. A yanga na hoih lam sep dingah pen kithutuak het lo cih khawng i sese nuam se ve tua dan, banga mi gensia lam hoihte maw. Cih dan khawng i sese na tua ciangin ah khawlhuai lo ta hi, tuni mahmah na khawlhuai ta hi cih. Tua a gen to deudau nuam hiang ei, lungdam ei. Lungdam ei, khawlhuai lakah, zuau gen lamah zong khawl le hang mate. Zuau pen gen lo vet ding e. Hih zuau khat i gen leh hih zuau man hi na cih nading, i cih nading mah a zuau nih le thum tawh i kha va kul e. Tua i ciah zuau gen vet kei leng nuam zaw. Tua i ciangah nupite bang ko hih taka nong muh, na mai-ah muh, ko pil lo, siam lo, ahi hang ko a pen pawlkhat in a naingai i pen, mohta mapa lengga machaw cih dan deuh tak khat a, naingai i pen zuau pa kei leh senpi lo dan a ngaihsun ahi hang tua nong muh teng ko naingai i a sem hi lo, lumiu i sem ka hih ciang vua zuau deih lo mate. Ina tun i mante khawng en le hang, ZRA te gamta siatna tawh hi ta leh, siatna lo hi ta leh, nupa kitawng man khawng peuh, a ZRA te khawng peuh ngawh zezen mate. A tuamtuam social media zuau khat na phuah vet leh a tam zuau nih zuau thum na phuah beh kul ahih manin ah kong it Zomi u le nau i sep le zong mate, sem mah ing, khial mah ing cih dan in ah tawen yu muh, tawen khan muh nei ngam in ah makai khat i hih le zong, sem khial kha ung, i hih khial kha ung i kicih le cih in ah zuau limlim khawlsan in ah tawpsan ta le hang mate, i cih mah bang in ah, zuau pen hoih lo lo mahmah i cia tam gen nuam hang in mate. I zuau bekbek kiphuak phuak, kiphuak phuak in ah hih zuau pen kiphuak lo mahmah i cia thutak dan a bang pai ta ngial mate. A man tawh bang kibang zezen. Zuau phuak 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 in ah a phuak pen na leng in ah a taktak sa kha e, a man a zak kik ciang. Tua hi ciang in ah ei thuman thutak a deih Zomite, a thuman nuam Zomite, Khristian ahi Zomite zuauphuah tawpsan ta dingin ah, hih teng panin zong kigen hang ei mate, a thu taphin nupi, numeite le numei dana om pawlkhat pasalte zong ci ni ei mate, pasal zuauphuah phuak pawlkhat om aite. Hih taka tuni a ka zin mangpi pau pa vetvet lo hi ci mate. Pa vet lo amah pen thuman cintena ci a, a dinpih sitset hi ei Pu Mang Sen maw. Ina lungdam hang ei, hih dana thuman deih zuauphuak nuam lo, misel pho nuam lo, makai khat i neih nak hamphat mahmah hang ina. Pi Hau Niang nang zong, Kawlgam lam question khawng na nei lai a, i zin mangpi pa a mahmah ding. Ina ong ente zong tam peuhmah lai mate, mi 400 bangin ong en lai. Ina tuni pen gen ciatciat lel ding mate, hih bang hun pen Pasian in ei a dinga ong pia ahih manin ah gengen lel mai ni. Zomi i itna, i deina, i gen ding sim loh bangmah dang i hih theih om lo nupite bang mate. Tulaitak i gamah thu, gal ong tun lohna ding i cihcih hang i kim i pam ah i galten ei ong nawknawk ahih manin ah Zogam galkapte a ding thu ngetsak den ding maw nupite tavuan. Ina Pi Hau Niang a dot ding a gen, a ngaihsut kal in ah dena i gen mah bangin ah Zomi pen khat bek i neihsa hi lo. Zomi minam, Zomi movement nasepna no ong pa kei un, ko ong pa kei un cih hun hi nawn lo. Zomi movement, Zomi movement i sepna ah Zomi khempeuh i din khop ding hi, khut kilen a i kalsuan khop ding hi kicih hun ta hi a. Tua hi mah bangin ah hih Zomi, Zogam pen Zomite neihsa, ZRA pen Zomite neihsa, Zogam leitang pen Zomite neihsa, a sunga teng Zomite i neihsa ahih manin ah i vekin ah, a benefit a nei tuam kuamah om lo ding hi hang. I vekin ah hawmkhawm ding hang a, i vekin ah i galte, i Zogam leitang panin ah notkhia khawm ding hi hang mate. Kihanthawn phapha hang ei. Pi Hau Niang nang question na neih leh Pu Mang Sen a dingin ah ong dong leuleu o. Kawlgam pan tulaitak hot news mahmah. Ei mite a din i pi sut cing uh maw, Kawlten Daw Aung San Suu Kyi a cih ong suakta ding cih kigen kiza ven ah, tua pen nang ong suahtakna lah a man muhkhiat lian om lo ahih cianga nang ong suakta din na um a, na um kei a, tua leh, a question nihna din ah ong suakta hi zenzen leh eite yentate a dingin ah phattuamna om dingin na um hiam, na um kei hiam? A hangin nidangin ah hih tengah, ompih Kawlgam mite khawng tawh kigen thei zel in ah lawm sanggam ka yente bangin ah na pakta vet lo maw. Aung San Suu Kyi le Bama ve, tu hlol lai a le Bama thu mama ho bu khong ci muatmuat thei in ah nang i muhna ci ni, ei, i muhna tek hi na, ei zong a sem kha kua thudot zong hi khang, na dek kua adviser zong hi khang, in nang i muhna mipite i zak dingin ah ong hawm sawn o ci. Tua ong gen nuam ing ei, lungdam. Ei, lungdam ei leh. In, tua news tawh kisai lian bel ei leh, Myanmar, amau lam sung zaw deuh ci ni maw, a galkap sungte hi news zaw deuh ahi, hi Myanmar a linte pawl khawng maw, tuate pawl khawng ka sim ciang bel mulian vat nai cingin ah, a mukha nam maw le zong, tua khat a dot a thak hi zaw in cin maw. In, a thudan in a bel suak bel suak tasak kha thei in cin, a kum zong ci mai leng ahi, leitung kum zong, amah zong tun 79 kim hang hi ta lo diam maw taw. In, a kum zong hong tam sim ta. Ahih manin ah, a sep lam pangin ah ci leng zong, nitum lam hi ta mate. In zong tam sem zo nawn khol lo kha thei ding. In zong cidamna khawng zong nana, bangci dia, nana sato kha thei ci ni tua sung kikal lai zong maw, tua kum khat kum nih sungah zong. In tua ahih ciangin ah hong suakta phial le zong ci mai phial ni. In kilamdangna tuam bel om in um keng maw. In Kawlgam a ci ni khat pen hi ci-in ah, a golpi na et takte ci ni, a sung liana bel en zong, a va tualbial lai khangin maw. I gen theih ding bel om sam kei in. Kawlten bel amau bel na, a nian ni nian niat a cih mah, tuamtuam mah thu nei in ah. Tua sung panin ah khemnop bel hong san te maw, ei ta in tate ciang. In kai ci muhna pen bang hiam cih leh, ei mite khawng pen, ta in tate pen, kiyuta lok kha liang, ci mai ni, a vala mi pen kimuang kha thei e. In, en pen, hih mipil pawlkhat in a gen uh teh, tui thuk maw thuk lo cih pen cikmah hun in ah na khe nih tawh papsuk in ah va teh ngei ken ci ve maw. Hih lui tui thuk maw, gun tui thuk maw cih pen cikmah hun in ah na khe nih tawh va tuaksuk pah kei in, va tehsuk pah kei in ci. Khe khat kia khawng bek tawh a pang pan a thuk hiam ci hih tehsuk ding ahi ve maw. In ei a pen i khe nih tawh va lengsuk pangpang kha den kei a kituat kai ve. Hih naingan i khawng a maw. In thei lopi in ah thakhat thu a hi ei ci in ah tawmkhat khawng, Dawng San Suh Ci in i Zo nik khawng ten a le mate lungkim lua pah pampam ziau cih khawng maw. Zo puan khawng dial khat khawng ngok ziau in ah tua khawng pen en lungkim pah pangpang cih dan khawng kitam zaw pian in mu ing. In nunglam in zong hong pai lai zong tua dan mah hi maw. Tua nunglam cih ciang, amau hi uk sung ci mai ni, NLD hi uk sung in ah hi Tedim ah hong pai in ah, i Pu Cin Sian Thang te khawng zong in ah, a hopih dan cih dan a kipan ni ngai zong mate, favor pia vet lo mate, nidang lai in ah a haksat lai in ah, nasia tak in ah a dinpih a panpih maw taw, ei, bang ci dia, ZNC maw taw, tua hun lai in ah, nidang lai in ah tua dan khawng mah pan a deih tak a a panpih ngiat ahi, amah hi mahamei, political party maw taw. Tua dante nangawn pen amah, a cih theih a a nopsak teh ci ni. In ukna a neih teh hong bawl dan le hong setsan dan pen hoih tak a kimu khin mate. In ku tuih let tuih ci mai ni. Mipi in ah hoih tak a kimu ta. Tua ciang in ah, i muan nading om tuan kei maw, kei bang. In tua ciang zong khatna pen, leitung a pen na pen i muh le i deih dungzuite mate, tua pen i khel theih ding zong kisam sa ing. Tun bang tawh kian teh nuam kiam cih leh, tun galkap ki-ukna deih lo hi ve. Galkap ki-ukna deih lo hi ciang a, tua pen galkap lam tawh kisai limlim ahih nak leh ci ni. A bu vai cih khawng e, kimawlna khawng ah zong a galkap vai a kimawl cih khawng maw. Tua ciang a hih i sanginn khawng ah, lo api khawng a team khawng i bawl ciang a zong a wasing ni pia ci dan e. Khala khawng tawh hi ziau le zong phadawm lai in ah, bang ah, a sit ciang, tatmadaw sit ciang, bang sit ciang cih bang, galkap bute min dan khawng bekbek lo in ah. Tua ciang i pai ciang zong a galkap pai dan lanlan vive mah khawng ah hi hi in ci dan e. Tua dan limlim teng khempeuh pen, hong ki-brainwash khin lua ih ciang a tua pen i paikhiatsak kik nading maw taw, i lungsim sung panin ah, mipi sung panin ah. Tua dan limlim pen i lungsim pan a zong khiam toto ding e. A tawm theithei ding a maw. Ahi mipi suahtakna, mipi lamsang khawng, cih dan khawng lamsang le, pilna lam khawng mate, thapiakna lam cih khawng pen i hanciam ngeingai ding e. Gentehna bang ahih leh lampi min khawng bang pia hi leng, a bu min khawng mah pia pah se cih maw. Tua lo min piak ni lo nak tam mahmah e mate. Ahi a, ei US a bang en leng, i lam minte en leng, bu min khat zong ka mu lo phial tawh kibang baw. Bu maw, General cih khawng i min cih bang khawng peuhmah lo e. Sheridan cih khawng maw taw, Harvard cih khawng maw taw. Tua dan khawng kitamzak zaw pian tua ciang a, a singkung min cih khawng maw. In Yale cih dan khawng, tua dan khawng ci ni. Tua dan khawng kici pian in ah, a tamzaw vive hi in ah, hih galkap vai lo lam mate. Tua lamsang limlim pen kimu kha khol lo cih nopna pen i nisim a i zatzat le i tuakkhakte tungtawn a zong i lungsim tampi tak kikhel veve mate. Hong nisim veve. Tua ahih manin ah, a tun hih galkap ukna dan kideih lo ahih ciang a, ahi a galkap lam vai limlim, ahih kei leh a galkap lam tawh kisawh limlim lamsang pen an nek dan bangin ah hih a tuat bang hi leng ni 7 sungah mate, a lem mahmah nai kei lo, ni khat khawng bek ne in ah, a dang ni guk teng ne kei leng cih dan maw. Tua dan pian khat ah i khen theih ding hun kisam sa ing maw. Tua hi teh hih, i pipi ci mai ni, i piteknu hong pusuak phial zongin ah, taintate a ding le i gam kikhel lian nadingin ah i deih democracy lansin a dingin maw. Tua zahpi in ah, effective om in um khol keng. In ama hong, a sepsa, ama hi sep theihna hun sung tengah zong nasia taka amah zong mapang nuam ding maw. I democracy taktaka, diktaka, singam taka pang ding hi le pen amau i sep theih sungin zong, si dek mang dek liangin ah mate, luangkham liangin ah a sep ding zong tampi tak a pelh om maw. A sep theih ding hun tampi tak a pelh zong om. Tua ciangin ah kei hi muhna, mimal muhna maw. Tua zah liangpi in ah Kawlgam khempeuh, Kawlgam bup tainta teng khempeuh tawh tantu a khun ding a, democracy taktak, federal democracy nam taktak pen deih takpi lo hi cih pen ken mu ing maw. In tua ciangin ah Hong pusuak zong la kilamdang tuan kenteh, hong pusuak le pen bang teng om thei ding hiam cih i upmawh in ah gen leng in ah, tainta teng hih dan in ah i buai ngeingai mete, tua pen democracy tawh kituak lo hi maw. Democracy san ching san hun hi lo hi. Hih pen ci dih in ah tua khawng tawh hong kilehvat kik ding in ah, tulaitak a thau tawi teng khawng pen beisak ding hi hang cih khawng maw. Tulaitak a i tawlan i hih ngeingai teng, tulaitak a a phoih tampipi maw tawh, a Kawl sung bek ahi zong in ah, a bang a, a bang pawl, a bang pawl maw tawh, a thau tawi khempeuh ci mai ni, tua dan a om ziazua khempeuh pen khawl phot ding hi hang. Non-violence lam tawh ci a zong maw tawh, i letnet ahi lo lam tawh mapang ding hi hang cih khawng tawh hong zolto kik ci ding maw, tua dan khat in ah hong zang kik kha in ah um maw ing maw. Tua ahih ciangin ah i Kawlgam pen amah hong suakta hangin ah zong deih bang tuan kenteh, tua ahih mah bangin ah ei a dingin ah a hoih penpen a pen a nainganzi lampang tua zahpi a deih zah a mate, ei a lut zo nai ding lua kiom nai lian lo ci mai ni, tulaitak a ci ni dan in ah hi leng. Tua ahih takteh ei a dingin ah i sep theih ahi i inn sung vai maw, ei mi sungah, ei sungah, ei na cidam kingkeng phot ding ei innkuan pen. Na hat mahmah ding, ei inn sung khawngah gym khawng na paipai ding mate, na hat kingkeng ding, balah khawng na hi kiukheu ding in ah, a hun hong tun takteh ka laisai kai-ah balah kidemna om ding e cih leh i pasal thahat teng maw tawh, ei inn sungah na kicincin ding i cia, tua teng kidemsak ding. A lah me piai poi om in cei a cih leh i numeite maw tawh, hoih taka form teng tawh hoih sitset tuate paisak ding ci dan e maw. Tua dan a ei innkuan sung mah focus in ah tulaitak mate, ei sung i citlet nading, i cidem nading, Zomi sung hoih takin ah i cidem nading mah hanciam zaw leng cih kei bang tua lamsang bang tha pia nuam zaw ing maw. Lungdam ei. Kicing mahmah ei, lungdam ei in. Pi Aung San Suu Kyi hong suakta phial zongin ah Zomite a dingin ah phattuamna pukpuk tam lo ding hi cih muhna hong hop pen lungdam hi maw. Kei muhna zong tua bangmah hi. In la deihsak ing, hehpih ing, thong sungah om zawzen ciang i suakta hen la lungnuam takin koih ta peuh uh hen. Ahi hang Zomite a dingin phattuamna pukpuk om in um keng cih kei zong ka muhna hi. Pi Lulu nang zong kik ko leng. Hi e, muhdan kibang mate, kigengen zo kul mel lo dan hi e, muhdante kibang ziau lel mate, zong hi takpi lel inteh, a kikumkum khawm i hih tuan lo hang kibang mang mate, Aung San Suu Kyi in ah Zomite a ding na tampi bel hong sepsak pukpuk pakpak het lo ding hi. Zomite in ah, Zomite in Zomi zingvai i hawmna, i hawm zawhna dingah hong tampavuan zo lo ding ahih manin ah, Zomite zingvai, Zomite in i hawm theihna dingin ah nupite ei le ei tha kipia ding hi hang mate. Zomi Women Power tha nong piak man un zong lungdam ung. In a star hong piate zong lungdam ung. Mate, tha nong piakna un zong, hong pia nai lo na mu le zong star tawh hong deng, star hong pia thei lai hi uh teh ci maw. In ah i cih bangin ah tun dena CNF lamten zong hong en ahih manin ah mate, amau zong dena i gen pen thei hi ding e, de heh mahmah uh mate. Ei zong lungdam bel lo. Amau dena media te sum pia kawikawi, en media te sum zong pia zo lo, i galkapte zong hoih taka bak zo lo mate, siang gen taktak le a deih zah uh, letnet zong a kiguan zo hi lo. Tua en bang hang media te va pia dih dih dih. Amau bel sum hau lua, NUG panin a ngah sum khawng zong ngah in ah, ei Zomite hong sim toto na mate. Ahi hang ei sum a piak kul lo hi, i lai pana i gen ciang bek hi lel. Amau khat a heh le ei za a heh zo hang mate. ကျမ နည်းနည်း ပြောချင်သေးတယ် ဗမာလိုနဲ့။ ဘာလဲဆိုတော့ ကျမတို့ live ကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ကျမတို့ Zomi ZR ကျမတို့ Zomi တွေ Zomi movement ကို 100% ဆုပ်ကိုင်ထားတဲ့ ZR ကို အမျိုးမျိုး မပြောကြပါနဲ့နော်။ အဲ့ဒီ ZR ကို တိုက်ဖို့ရန်အတွက် ရှင်တို့ရဲ့ ပိုက်ဆံတွေကို US ကနေလည်း ပို့ပေးကြတယ် မပို့နဲ့။ အဲ့ဒီမှာ အမင်္ဂလာရှိတယ်လို့။ ရှင်တို့ သားသမီးတွေကို ကျမတို့ မြောက်ပိုင်း Zomi တွေရှိတဲ့နေရာမှာ စစ်တိုက်ဖို့ရန်အတွက် မခိုင်းကြပါနဲ့။ ဒီ ကျေးဇူးနဲ့ပဲ သေကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ အဲ့ဒီ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်းဆိုပြီး ထင်တဲ့ဟာကို ကိုယ့်အတွက်နော် အကုသိုလ် အမင်္ဂလာ ဖြစ်စေမယ်။ ကျမတို့ Zomi တွေကို တိုက်ဖို့ရန်အတွက် ရှင်တို့ ပိုက်ဆံကို ထ ထည့်ခြင်းအားဖြင့် မိမိမှာ စီးပွားလည်း ပျက်နိုင်တယ်နော်။ ပျက်ပြီးသားလူတွေလည်း ရှိတယ်၊ သတ္တိရှိတယ်နော်။ အဲ့ဒါ ဆက်ပြီးတော့ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေ တိုက်ဖို့ရန်အတွက် အထူးသဖြင့် US မှာ ရှိနေတဲ့ စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ပိုက်ဆံရှိတယ်၊ ပိုက်ဆံပေါ အရမ်းပေါလှတယ် ထင်လို့ရှိရင် အဲ့ဒီမှာ ဟားခါးမှာရှိတဲ့ စစ်ကောင်စီ တိုက်ဖို့ရန်အတွက် ပိုက်ဆံပို့ကြပါ။ ထန်တလန်ကို ကောင်းကောင်း သိမ်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ပိုက်ဆံပို့ကြပါ။ ကျမတို့ ဒီ တွန်းဇံနယ်ဘက်မှာ စစ်ကောင်စီလည်း မရှိတော့ပါဘူး။ ဘာကို လာပြီးတော့ အကြောင်းမဲ့သက်သက်နဲ့ ရန်ရှာဖို့ လာတာလဲ။ အစွမ်းကုန် တိုက်ထုတ်တွန်းလှန်မှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ချက်ချင်း ရပ်တန့်ကြပါလို့ ကျမ ဒီကနေ ပြန်ပြီးတော့ ပြောချင်တယ်။ ရှင်တို့ စိတ်ဆိုးသလောက်နော်၊ ကျမတို့ ဒီကနေ မီဒီယာ ကျမတို့ ဒီ ZWP Facebook Live ကနေ ပြောတာကို ရှင်တို့ အဲ့လောက်ကြီး စိတ်ဆိုးရလောက်အောင် ကျမတို့က မဟုတ်တာလည်း မပြောပါဘူး။ ရှင်တို့တွေလိုပေါ့နော် နာမည်ကြီး ဒီမီဒီယာသမားတွေ ကျမတို့ ပိုက်ဆံမပေးနိုင်ဘူး။ ဒီ live ကနေ Facebook Live ကနေ ပြောတာလေးကိုမှ ရှင်တို့ အဲ့လောက် စိတ်ဆိုးနေရသလား။ ရှင်တို့ထက် ကျမတို့က ပိုပြီးတော့ စိတ်ဆိုးတယ်။ ကျမတို့နယ်မှာ အတင်းအဓမ္မနဲ့ လာတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် အကြမ်းဖက်မှု အမျိုးမျိုးကို ကျူးလွန်တယ်။ ကျမတို့ လူမျိုးတွေ အမျိုးမျိုး စော်ကားတဲ့အပေါ်မှာ ရှင်တို့ထက် ကျမတို့ အဆပေါင်းများစွာ စိတ်ဆိုးတယ်။ ကမ္ဘာမှာ မျက်နှာပျက်အောင် လုပ်တာ ရှင်တို့ပဲ။ ဒီမြောက်ပိုင်းမှာကျတော့ စကစကို တိုက်ထုတ်တယ်၊ တိုက်ထုတ်တယ်လို့ ပြောတယ်။ တောင်ပိုင်းမှာကျတော့ စကစနဲ့ ပေါင်းတယ်။ တကယ်တမ်း စကစနဲ့ ပေါင်းတာ ရှင်တို့ပဲနော်။ အဲ့ဒါက မြန်မာပြည်သူလူထုတွေကို ညာမနီပြပါနဲ့နော်။ လိမ်မပြောပါနဲ့။ ပြီးလို့ရှိရင် ကျမတို့ အာဏာရှင်ကို မုန်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း အာဏာရှင်အားလုံးကို မုန်းတယ်။ အာဏာရှင်ဆန်ဆန်နဲ့ အုပ်စိုးချင်တဲ့ CNF တွေကို ကျမတို့ အရမ်းမုန်းတဲ့အတွက်ကြောင့်နော် ကျမတို့ဘက်မှာ မလာနဲ့။ ကိုယ့်ဒေသမှာ ကိုယ်နေကြပါလို့ ကျမ ဒီကနေ ဒုတိယအကြိမ် ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Ke, tunin, tu in ah mate, Kawlpau ah i pau khit ciangin zong khat veivei ciangin ah i heh suak mahmah mate, hih CNF te hong pai se dah le, hong pai dah ve vua, ko no kiangah kong pai loh pi uh mate, ko ka gam maw lei ah ka om ve vua cin i heh bang suak tuttut mahmah hi mate. Ahi hang hih khempeuh nang le kei kithutuahna tawh, nang le kei hanciamna tawh mate gualzo ding hi hang. Tua khit ciangin ah khat veivei ciangin i galkapte, i Zogam galkap, i Zogam salphate, i khua i tui ah hong pai ciangin zong amaute pen en sum le pai pia zo lo hi hang mate. Gentehna bangin ah amaute a dang a tak ciangin tuihai khat na suahna, an gilkial dangtak hunin na piaknate zong Zogam Zomi a dingin na mapanna ahih manin ah, amaute zong respect hong na piaksak un. Khat veivei ciangin ah mihing a kicing kuamah om lo ihih manin ah, dena i cih mah bangin ah, gamtat khelhna khak zong om kha thei mah inteh, ahi hangin ah na mipihte na panpih kei leh mate, nang tungah zong Pasian lungkim lo ding ahih manin ah, amau i thukhunte zong hong na zuihsak unla, zahtakna zong hong piaksak un. I gengen hangin ah ngal, buan li ah i khua i tui, Zomite lamkian ah Zomite neihsa i khua i tui ah lawmte in ah i theih ngei loh paute khawng tawh hong pau ciang bangzah taka i laitang na hiam mate. Tua dan khawng na muh ciang nong na lung uh kim zo lai veve hiam? Tuni in ah Zomite takheh ci-in ah thasan in ah i kipumkhat theih lohnate nusiat hun mahmah ta ding hi cih leh, tun zong in ah, a tawpna lam zong pai kuankuan ta le hang zong mate. In ah i gen, Pu Mang Sen nang kong dot loh khak lak vuah mate, kong dot loh lak vuah. Na gen nop kiukiau khawng a om hiam cih khat mate, i mipite a ding hih ci zaw deuh leh cih, deihsakna gen nop hi. Zomi Women Power Facebook tungtawnin i khat hong gen lai ning. Zomi Women Power ka cih uh ciangah min deihna nei ka hih manun ah ka minte uh na ut danin hong na zatsak kei unla ko zong mate, a Zomi khawng lakhia sese cih khawng mate. A Zomi tua danin ah i min i neih leh zong i min mah tawh kisapsak ni, respect kipiaksak ni mate. In ah na ut dandan khawng in ah hong samsak kei un. Ka min uh a ngaih mahmah, a hoih mahmah ding a ka phuah uh hi a, Zomi Women Power ka power taktak uh le power neihna pen Pasian hi ka cih mate. Pasian hangin ah Zomi numeite, Pasian in thupha hong pia ding hi cih ahih manin ah na ut ut un ah hong gensak kei un cin hih teng pan hong thum nung ei. Pu Mang Sen kha le cin in la mate, kong dot loh sung pan un ah na gen nop mipite na theihsak nop om leh hong gen lai dih o. Kicing khin zong kicing in ah, nidang zong om lai sam ahih teh maw. In ah tam lua bel gen nuam khang in ah, nupite mahmah maw taw, nupite ti ciangin ah women power te, Zomi women power te thupi uh ci. In nasepnate uh na ua pen itna takpi tawh mate, Zogam tunnu cih min tawh na na mapannate uh nakpi takin ah thangpia le thupi ing sa ing maw. In hih banga i pankhop loh a phamawh hi, i minam sungah maw. In a gual in ah gen le hang in ah, gual khempeuh mate, gual khempeuh, naupangte ahih leh a neu laite pen bangmah thei nai lo, tuate gual nangawn zong pen ei a thei uhamsate na i pattah kul, i Zomi sungah a tualtel nading uh le i Zomi hi movement maw taw, i paizia a theih nading un ah ei nupite ahi zongin ah, papite ahi zongin ah, khangnote zongin ah, uhamte zongin ah mate, ei a theisate na i nau a thei nai lote i pattah ding, tua pen i mawhpuak hi maw. Tua mah tawh kidungzui in ah hih bangin ah no nong patkhiat vua mate, nupi lampang panin ah panna nong lakna hang un ah nakpi takin ah na hih na sep khitsate uh zong om kimu thei pah, nakpi takin ah pahtak huai le thupi mahmah hi cih tua hih live sung panin zong maw, tua ang behlap nuam hi ing ei. In ah ei mi sungah a kisam penpen ahih leh i gensa ahi phial zongin ah i gengen, i gengen ding le i gen lailai ding ahi maw, kipumkhatna hi maw. Tua pen mah gen denden nuam hi ing ei. I zaksa i zong tua mah zaza ding. In ah i zakzakna a tam ciangah i bil sungah hong dim ding in ah i lungsim sungah lut ding maw. Tua hi ciangin ah kipumkhatna mah a ci dente hi ing ei maw. Tua hong pai ding Zomi Nam Ni ah zong sepkhopna, pankhopna mate, tua pen thulu kinei in ah Zomi Innkuan khempeuh le Zomi Nam Ni bawl nang khempeuh ah tua a kizang hi maw. Tua hi mah bangin ah kipumkhatna pen a tawntung in ah i masuan det ding tua thupi sa ing. Tulaitaka zong i upna party zong kibang kha lo thei mai thei tak maw taw. In ah i pau i ham nangawn zong mate kibang kha lo thei mai thei tak ahi zongin ah tuate pen en masa lo zaw a, a dihkah a principle core pi maw taw, a zungpi ahi i minam maw taw, Zomi hi ing ei cihna pen tua hoih takin ah i pom theih ding mah hanciam tantan in ah, om kei cih bang khawng mate, tuate khawng ciang tawh a buai hi lo ding mate. Zomi cih bang om ngei kei cih khawng ciang khawng pen koi pana na lak uh hiam maw? Zomi om kei mawk leh tulai nang le kei om mawk ding maw? Tua pen zong a dothuai khol lo thu khat pen ei le ei i kipilsak mana, Zomi cih bang khawng om kei a ci khawng a om kha mawkmawk hi in maw? Tua pen hoih takin a na kan leuteh om kei mawk leh nang le kei om lo ding. Tua ciang dong nidang lai in ah Topa Jesu hun lai peka om bel zong hi kha lo thei mah i mah maw? Ahi a, leitung mite en le, ahih kei leh Adam le Eva huna om bel hi kha lo mai thei tak. Ahi ha. Om e. Om e, Zomite. Tua lai peka om ahi phial le zong ci ni. Tua Bible tausang om kei leh pau zong a tuamtuam om lo ding khawng kici lai ven maw, Lai Siangtho sungah maw. In, cih dan hi in ah, a minam tuamtuam pen a om hi phial zong, om kei hi phial zong in ah, tu laitakin ah nang le kei i om nak le pen na pen om hi pah lel e guai. Tua gen nuam hi ing maw. In, nang le kei i om le a om. Tua hi mah bangin ah, nang le kei i kituak le tu laitaka i nuntakna le hong pai lai ding i mai pen tua ei tungah kinga liuleu e. Hong pai khin, a pai khinsa i pi i pute tungah zong kinga nawn lo e ve, amau pen si khin ta uh, om nawn lo ahih ciangah amau sem thei nawn lo, amau bawl thei nawn lo. Ahih ciangah mailamah hong pai lai ding maw tawh, i tusawnte, i tusawnsawn ding maw, hong pai lai dingte ciangah la amau piang nai lo ahih ciangah lem nai lo. Tu laitaka a om pen nang le kei i hih ciangah, tu laitaka nang le kei hi cihcih, nang le kei hi gelgel pen, tua pen a paisuak ding hi zen ahi ve. Tua hi tak ciangah tu laitakin ah i kipawl theih nadingin ah, i kipumkhat theih nadingin ah, Zomi i kicihna mate, tua pen hoih takin ah sang thei ziau leng, i pau i ham kibang lo kha thei, dena gen khin ta. Ahih hangin ah sang thei ziau le leng, tua pen i mailam a dingin ah hoih penpen hi cih a dang tampipi i genteh ku nawn loin maw, tua ken tua mah hong gengen nuam hi ing ei. In ah tua pen i minam pen Zomi mah hi hang cih pen i pom theih ciat ding le i Zomi Nam Ni le i Khuado Pawi mate mipi hi sep theih pen le a buaihuai lo penpen i kihel theih ziauna maw. A nainganzi khawng gam sung khawng thau a tawi ding haksa mate, mi kim zong baih lo. A kipia zo setsette bek mah kipai thei. Tua ciangin ah gam makai ding cihte khawng zong pilna siamna kisam mate. Tua hi ciangin ah pilna siamna zong mi kimin kinei lian lo. Ahih hang minam a dingin ah i sep theih bang om hiam cih leh, dena i cih thu nih maw tawh, i minam pawite ah kihel ding. Tua pen minam a dingah i sep theih napi pen maw. In ah i paupau loh hang maw tawh, i gengen loh hangin ah action tawh i lak theih ziau ding pen tua om ahih manin ah Zomi Nam Ni ah pai hamtang ding, tua ciangin ah Khuado pawite ah mate, i minam pawite ah kihel hamtang ding. Tua hi peuh leh i minam pen ei theih loh kal in ah mate, hong kiphung vuh semsem ding le hong strong semsem ding maw, hong thakhauh semsem ding a, saupi tak kipaito suak zo ding hi cih tua kipawlkhop ta ding cih tua tawh tua mah gen nuam hi a ngei, lungdam ei leh. Lungdam hang ei mate. Ina. February 20 ni Zomi Nam Ni hi ci-in ah, ei Zomite in ci-in ah. February 20 ni Chin minam ni hi kici lo limlim ahih ciangin ah Zomi i hihna pen mate, i lah theih nadingin ah February 20 ni Zomi Nam Ni ah kihel sawm tek ding mate, Zomi hihna lakkhia ding. Ina pawlkhatte ina ko bang hileh, tawmtawm hong gen lai leng, numeite paupau kei un, no sai ding om kei, i khawng, no ciangciang i sai theih ding zong hi kei cih khawng a gen mate. I Zomi pen i vek a i sai theih ding mate. Tua ciangin Zomi Nam Ni khawng ah zong numeite pai lo ding cih bang zong hi tuan lo mate. I gam sungah piatana khat om le zong numeite zong bangmah thei lo sasa galtai hi ve. Pitek putekte zong bangmah thei lo sasa galtai. Pasalte na a laisai no numeite na om vo, gal na tai kei vo hong kici tuan lo mate, gal hong tung le thautang in numeite zong hong banga hong teng hong banga hong siang tuan lo ahih ciangin. Ina Zomi Nam Ni hite, hi ta leh, nai, hih minam vai ah hi ta leh, numeite i hih theih zahzah a i kihel ding, i thaneih zahzah mah in mate, i pha tantan in ah, a dang bangmah i tel kei zongin, Zomi i hihna tel in ah, Zomite i kipumkhat nading, i hanciam theih dandanin i hanciam nak leh tua in ah mite in bangzah takin Zomi a bei ding a hanciam ta zong un ah Zomi hihna pen cikmah hun a bei ngei lo ding hi. I tu i tate, tua khit ciang nupite khat mate, Zomi Nam Ni hong tung mah ding hi ta, hong tung mahmah dek ta ding hi ciangin i tate i pau theisak ding hi hang mate, i pa i tate US gam a omte, Zomi nupite, Kawlgam a om, Kawlzang a om Zomi nupite, na tate na pau a thei hiam? A theih kei leh tu mahmah in na tate na pau tawh paupih in. Tua nong muh ko, a tamzaw mate, Zomi Women Power omte ko, ka a mawkmawk a, hong dingding zong hi tuan kei ung mate, ka lungsim takpi tawh it takpi ka hi uh ciang, ka tate uh zong ei pau a theih nading a, a hilh, a paupih ngiat hi ung ei maw. Ina, minam it i cih ciangin ah sum le pai tawh i kihel thei kei zongin ah na tate na pau na hilhna in zong na minam itna na lahna a nasia mahmah ahih manin ah tuni in ah na tate i inn sungah i tate Mangpau a hong kihoho leh kham in ah ei pau mah tawh na paupih hamtang un cih nute khempeuh hih teng panin ah hong hanthawn nuam ing ei. Tua khit ciang mai ah hi leh, 19 ni Wednesday ni hong hi to ta mate. I 19 ni Wednesday, a zing Thursday hi leh Zomi Nam Ni ahih manin ah mai kal ah live pen om thei om lo thei, gen thei om nai lo, bang hiam cih leh a munmun ah Zomi Nam vai tawh buai ka hih manun maw. Ina tua hong na theisiam un, live om kei khak leh ahi hangin ah hong omsak sawm ding hi ung cih khat maw. Mipite zak dingin hong pulak ung in ah, tuni pen masu om lo pen hong kidongdong in ah. Mate hong kidongdong in ah. Mai kal ah zong hong om man diam cih bang hiam cih leh amah pen tu laitak ah Zomi sungah amah bang nupi dang kuamah om lo mate. Khat beng mah om masu hi in ah a lipstick vai teng tawh mate commercial songte bang zang nop lua ki-share sak ziahziah mate. Amah bang Zomi a it nupi khat ka neih khak uh pen ko hampha mahmah. A hunte Zomi a it luat man bek a ko live ah a hun hong piak bek hi in ah amah pen a nak buai mahmah khat hi maw. Bek tham lo a, Zomi nam a ding zong buai mahmah ding ahih manin ah masu na muh khak nai kei uh leh, na lunghimawh kei un ci mate, a buai la mahmah hi na ci so. A masu pen mah kigen kei ei ciang a masu om kei leh a cing lo dan khat a ngaihsun pawlkhat zong om hi a, a lawmpa om hi ci khat maw. U Mang Sen om hi ahih manin ah masu a phawk ten U Mang Sen a na mit dim takin na etsak un ci maw. Ina hunte zong nai khat le lang bang hong bal to ta, hong en mipite zong nakpi takin ah lungdam ung mate. Tuni in ah khat pi lulun. Bang e? Tawngia i Lai Siangtho project pen. Oh. Ken hong gen di maw? Oh, oh, hong gen to ve le Lai Siangtho project maw. Lai Siangtho project pen tun Lai Siangtho a ki-order laitak hi na maw. I kamciam a pia khin a tamzaw thamtham in pia khin in a bei phial zong, a pia khin kim zong hi phial thei, tua lakah a pia nai lo, a pia kha nai lo khat le nih na om khak zenzen uh leh, hong pia, nong piak, hong phawksak hi ung, hong pia un ci kei ung maw, hong phawksak hi ung, a pia kha nai lo leh a mangngilh kha zenzen i om leh Malaysia pan ahi zongin ah, Aussie pan ahi zongin ah, i hong kiciam. Tua ciang India pan zong om, tua teng US pan hi na, tuate hong pia kha nai lo zenzen i om leh a kiphawksak kha hi hang. Lai Siangtho pen kilei khe nai lian lo, bang hang hiam cih leh ki-order phot in ah, order nate na man nai lo, ready nai lo ahih ciangin hih pan a sum kikhak lian nai lo ahih hang, a project pai lai hi. A sawt lo in ah, hong print khiat khit, a man khit phetphet uh ciangin ah, kila pai in ah tangvalte kiangah kipuak suak pah ding hi cih tua hong gen, hong theisak pha, hong phawksak pha hi ing ei. Lungdam ei tua teng. Hi ei, Lai Siangtho project mate. Tangvalten Lai Siangtho le thaumuk nong tawikhop nak uh leh i gam sungah daihna om ding ahih manin tua pen ka lunggulh penpen uh. Lai Siangtho a ding donation hong pia nuam laite zong kilet khan lai. Tutan ciang pen 150 ki-order mate, pinsa 150 om lo ahih manin ah, amau a pin hun ding ngak in ah, a man phetphet in ah ngah zahzah tawh a kikhak to pah ding in ah, i Women Power ten sepna khat, sepnate ah, hih phoihsi khat bek en hi tuan lo ahih manin ah, hih Lai Siangtho a deih maw, a dang thautawi kipawlna ten zong na deih uh le zong hong pia lah, hong pia ngam lah lo ding hi ung. Lai Siangtho mah i sim kei leh i minam ki-it thei lo ahih manin ah, Lai Siangtho mah sim lehang i minam ki-itna khang semsem ahih manin ah, Lai Siangtho a sim ding, a sim ciat ding in ah, kihanthawn phapha hang ei maw. In ah, Pu Mang Sen in ah, tuni i zin mangpi, Pu Mang Sen in ah tawpna thungetna hong neihsak ding in ah, tua khit ciang la, tuni pen thugennate limci thei lua la zang nop thei ahih ciangin a kal ah la ci bang khawng om lo maw. In ah gen ci taka gen hi mai, mai kal ah zong, zenzen a live ka khah ding uh leh zin mangpi, a zak nop mahmah dingte tawh maw, bangbang, pittaing thawng nai deh lu, zin mangpi ang kisam ding hi ci maw. Tun zong Pu Mang Sen tawh bangbang pittaing thawng hi maw, ken thei kha keng ci bang na om het lo mate. Tua bang deih tak ang phi theih nading amah zong lai tampi tak na sim veve tham lo in a minam a itna lungsimte, hih bang hun ciang i dot bangbang tawh man hong phi thei ziahziah ahih manin nakpi takin lungdam hang in ah, tutan ciang Pasian in hong gualzawhpihna hang in ah tawpna thu hong ngetsak ding in ah Pu Mang Sen zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni in la, tua khit ciangin ah media ten la hoih mahmah gam ngaih la khat tawh, hong honsak in la, tua tawh, a hun, i hunte khak bawl hi phot ni maw. Ai ve, lungdam kohna nei ni maw. Ina tun ma bang lian ka biak uh Topa Pasian aw, tuni in ah, ya, Zomi Women Power te hih live ah Topa thu le la tuamtuam Topa ka gam uh a ding in ah, ka minam uh a ding in ah Topa khantoh nadingte le deihsaknate ka kigennate uh ah hih banga program ka neihnate uh nangman nong gualzawhpih a nuam takin ah a pat panin ah tu hun ciang dong Topa nangman thupha nong pia ka lung a dam hi. A za ngai Zomi ahi zongin ah, a kuamah peuh ahi zongin ah Topa Pasian aw, ki-itna kilemna mah bulphuh a ka gen uh ahih mah bangin ah tuate mah mitsuan in ah, tuate bang masuan a nei in ah Topa ka Zomi sung uah cidamna ngiat le kilemna hong na phungcingsak ngiat ta in. Tuni a ka gen thute uh Topa a hoihte mipi a dingin ah Topa a kizat nadingin ah Topa Pasian aw, a zat kik nading un ah a lungsim sung uah a nuntak nading uah Topa nangman ah thupha hong na piaksak inla, khantohna a piang ding le nam itna, nam a bawlsa Zomi a it thei dingin ah a kuamah peuh a za ngai mite zong nangman thupha hong piaksak ta in. Mailam hong pai lai ding hih Women Power te hih program tuamtuamte zong Topa nangman thupha hong pia lai ta in ci-in ah tuni nuamtakin nong gualzawhpihnate lungdam thu kong Jesu min tawh ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. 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 Mipi khempeuh tungah lungdam, hong thatpia khempeuh tungah lungdam. Pu Mang Sen tungah lungdam maw, Topa thupha. Kei zong lungdam ing ei. khat lungsim khat suang khawm ni. I minam ni, Zomi nam ni. Ei pum khat lungsim khat suang khawm ni. Galsuah nam ni, hisak ve ni. I nam sungah itna makai henla, ci le kuangah kikhenna beisak ni. I laizom teng tawh kigawm ni hi henla, state i ding state demand lawhcingsak ni. I laizom teng tawh kigawm ni hi henla, state within state demand lawhcingsak ni. Zomi nam ni.